الله أكبر، الله أكبر. رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъехъе жакъа рачӀун руго гьанже нилъер районалъул имам, гьединго Бакълъухъа мадрасаялъул директорги, гьанже гьез малъараб гьабизеги, гьез малъараб босизеги, гьанже цо дица бицараб чӀвагӀун батила щивав чиясда, гьанже щивав чиясе бугеб вопросги, щивав чиясе бугеб, гьанже дидасан дица абураб жо бичӀчӀун батичӀониги, гьанже гьел гурел цогидал гӀемерал вопросал рукӀула чиязул, гьел суалалги кьезе бегьула гьезие, гьанже Аллагьас гьез малъараб тӀоцебе диегоги, хадуб нужееги гьабизе тавфикъ кьеги. Гьанже гьединго абизе бокьараб жо буго, гьаб къватӀирхун ругел чагӀаздаги жанихун рачӀани лъикӀаб букӀула, гьанже руччабиги рачӀани жеги лъикӀ букӀула гьанжанире. Киназего гьари буго, къватӀир ругелщинал чагӀи жанир рачӀин абун. Руччабиги, лъималги, чӀахӀиялги. Гьанже нилъеца дагьаб аятги цӀалун цо мавлидалъул бабиги лъела. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. АлхӀамду дуе, Аллагь, авал-ахир гьечӀев Хан, Халикълъун тӀаса инчӀев, махлукъаталъул магӀбуд, дур гӀицӀал заталдасан Расуласул нур бижун, нахъияб гӀаламалъул гьеб нур аслу гьабурав. Гьеб берцинаб нуралда МухӀаммадан цӀар тарав, тасбихӀ гьабун гьеб нуралъ дур кӀодолъи цӀунарав. 70 000 сон гьеб куцалда индал, миръатул хӀаят бижун нуралда цебе ккурав. Цинги жиндирго гьайат гьеб нуралда бихьидал, берцинлъи цӀакъго тӀокӀаб тӀавусалъул батидал. Дудаса гӀемер нечон гӀиркъалъул асар бегьун, балагьизе кӀвечӀого дуй суждаби гьарурав. Гьеб нуралъ дуй гьабураб щуябго сужда рикӀкӀун, щибаб къоялъ щуго как камил гьабун тӀобитӀи. ТӀагьаясе сайгъатлъун, умматалъе рахӀматлъун, МигӀражалъул сордоялъ фарзлъун тӀадкъай гьабураб. Цинги гьеб тӀавусалъул суратияб нуралда бан тараб гӀетӀалдасан лавхӀгин къалам бижарав, Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь лавхӀалда хъвазе тӀамун къалам хӀайран гьабурав. Гьесул хиралъи тӀокӀлъи халкъалда загьирлъизе, хириясул камилав Расул вукӀин тӀатине, кӀолго махлукъаталъул сайид гьев вукӀин лъайзе, гьесде тӀоцебе салат дуцаго битӀун тарав. Нужецаги битӀиян аят рещтӀун кӀалъарав, саллу гӀалайгьи абун амру берцин гьабурав. ЦохӀо салават битӀун ТӀагьа кӀодо гьавуни, гьесде 10 битӀизе дуцаго къотӀи гьабурав. Гьанже хирияб салат, салам дуде, авараг, агьлу мун вукӀин лъайдал битӀизин нилъецаги. Амруялда нахърилълъун, ридаллагь матлуб гьабун, тӀамизин дуде ахӀи, уммат хирияв ХӀабиб. Бисмиллагь цебе бахъун хъвазин дагьал рагӀаби, Расуласде хӀажатаз хӀалхьезегӀан цӀализе, ХӀабибуллагь вокьараз данде руссун ахӀизе, эсул хӀакъикъат бицун цо дагьав гаргадизин. Баркат кӀудияв ТӀагьа тӀолгояз рехсолелъул, тӀоцебе Аллагьасе рецц гьабизе рекъола. РахӀматалъул авараг вокьун мавлид ахӀулез, эсде салат битӀиги суннатабилан буго. АлхӀамдулиллагь, шукру, щибаб рецц дуе, Аллагь, гьаб эркенаб гӀумругун гӀатӀидаб ризкъи кьурав, гӀакълуги кьун, лъайги кьун, лъикӀаб квешаб бижарав, кинниги батӀулалда тӀадрекъей жиндир гьечӀев. Гьелда хадуб салават Расуласул заталде, зоб-ракьалъул тӀабигӀат тӀубан жиндие мукӀурав, тӀолго гӀалам хӀайранав, хӀурул-гӀинал урхъарав, аварагзабацаги василатлъун гьавурав. Хирал малаикзабаз икрам жиндие гьабурав, исламияб диналде данде нилъ ракӀарарав, данделъун салат битӀун ТӀагьа кӀодо гьавизин, гьесул баракатги щун шафагӀаталъ росизе. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Аллагьасул вокьулев ракьалда загьирлъизе замана гӀагарлъидал гӀаламатал тӀатана. ГӀелму бугел кашишал китабазде раккидал, киназего хӀакълъана хӀакъав ХӀабиб гьавураб заман. ХӀакъав Бичасул Расул дуниялалде вачӀиндал, чӀезе бакӀал тӀагӀана тӀолго инкарчагӀазе. Ахир заманаялъул авараг гьави лъайдал, лъукъарал эзул курмул киданиги сахлъичӀо. СагӀадат насиблъараб иман бугеб агьлуялъ Аллагьасе рецц гьабун гьавуна АхӀмад кӀодо. Эсул умматун рати кӀудияб рохел буго, рохалида битӀизин ТӀагьаясде салават. Гьанже нилъеца цо-цоккун тӀаде рачӀарал нилъер гьалбазе, иншаллагьу рахӀман, рагӀи кьела кӀалъазе. Гьанже гьез малъараб нилъецаги, иншаллагьу рахӀман, гьабизе буго, Аллагьас хъван батанани. Гьанже тӀоцебе нилъеца рагӀи кьезе МухӀаммад ГӀалифие кьезе буго, Бакълъухъ мадрасалъул директор. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер гьаб мажлис данде руссин баракат бугелъун гьабеги, нилъер киналго хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагоязде Аллагьасул рахӀматал рещтӀиналъе, цинги киналъего сабаблъун бугеб, нилъер азар-азар квешал мажлисазул мунагьал чурулеб, баракат бугеб мажлислъун гьабеги. Гьанже дица дагьабго рехсей гьабила исламалъул рукнабазул кӀиабилеб рукну буго как бай. 25-ябго как бай, гьеб какалдасан бицина дагьабго. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين», – абун. Какилаха гьеб диналъул хӀуби бугила гьеб, щив чи вугонаниги жиндица как барав, цинги рукну-шартӀал тӀуран, 25-ябго как барав чияс, гьев чияс дин эхетизе гьабунила. Щив чи вугонаниги жиндица как тарав, гьев чияс дин чӀунтизе гьабунила. Нилъеца пикру гьабе гьелъул, как барав чи, гьев чи дин эхетизабурав, дин бахъун чӀезе гьабурав чи ккана, какалъул кӀвар гьечӀев, как жиндица толев чи, как тарав чи, гьев чи абулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чи вугила жиндица дин чӀунтизе гьабурав чи. Гьанже как гьеб кколаха Аллагьас нилъеда тӀад лъурал гӀибадатазда гъорлъ, Аллагь цо гьавиялда хадуб бищун хирияб гӀибадатлъун рикӀкӀунеб буго как бай. Аллагь цо гьавиха. ТӀадал къоябго сифат, нахъе чӀвараб къоябго сифат, дурусаб цо сифат, гьеб киналго сифатаздалъун Аллагь цо гьавун, гьелдаса хадуб гьабулел гӀибадатазул бищун хирияб гӀибадатлъун рикӀкӀунеб буго как бай. Гьанже как абулеб бугоха, диналъул хӀуби кколила гьеб. Диналъул хӀуби, ай, дин жинда тӀад баччаралъун бугеб жо. Гьединго как абулеб буго, гьеб кколила чиясда гъорлъ бугеб иманалъул гӀаламат. Чиясда жаниб иман бугищ, гьечӀищ абун борцунеб, гьеб иман жиндалъун лъалеб, иман жиндаса загьирлъулеб гӀаламат бугила гьеб. Гьединго гьеб бугилаха алжаналъул кӀул. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: «مفتاح الجنة الصلاة», алжаналъул кӀул гьеб буго как бай. Цогиги буго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас тӀад лъурал, халкъалда Аллагьас тӀад лъурал фаризаял жалазул Аллагь цо гьавиялдаса хадуб, Аллагьасе бокьулеб гӀибадат гьечӀо, какалдасаги цӀикӀкӀун Аллагьасе бокьулеб гӀибадат гьечӀо. БукӀараб анани гьеб какалдасаги хирияб Аллагьасе бокьулеб гӀибадат, Аллагьас гьеб малаикзабаздаги гӀибадатлъун лъелаан. Ай, малаикзабаздасан абулелъул, малаикзабаздасан руго малаикзаби кидаго жал Аллагьасе рукугӀалда чӀарал, кидаго Аллагьасе суждаялда чӀарал, кидаго Аллагьасе эхетарал, кидаго Аллагьасе гӀодор чӀарал. Гьеб кинабго жо какалда гъорлъги лъун буха нилъее. БукӀарани какалдасаги хирияб цоги гӀибадат, гьеб гӀибадат гьабизе Аллагьас гъол малаикзаби тӀамилаанила. Гьелъги нилъеда бицунеб буго какил кӀвар, какил хиралъи. Гьанже гьединго къиямасеб къоялъ лагъасул тӀоцебе хӀисаб жиндаса байбихьулила какалдалъун. Какалдаса байбихьулила хӀисаб, гьеб какалъул хӀисабалъе чи бергьанани, какил хӀисабалъе, цинги цогидаздасаги, цогидал хӀисабаздасаги гьев чи Аллагьас бергьаравлъун гьавулила. Ай, какалъе бергьанани чи, хӀисабалъе бергьунила ахираталда. Какалъе къунани, цинги цогидал гӀамалазул Аллагьас хал гьабуларо. Гьеб жоги кутакалда нилъ хӀинкъизе ккараб жо буго, хасго какил кӀвар гьабуларев чи. БукӀине бегьулелъул чияс гьарулел лъикӀал гӀамалал, амма какалъул кӀвар гьечӀев. Какалъул кӀвар гьечӀунани, какил тӀалаб-агъаз гьечӀунани, какил бухӀи гьечӀунани, чияс гьарурал цогидал гӀамалазул гъосие пайда букӀине гьечӀо. Гьединго хӀадисалда буго: «إن أول ما ينظر فيه من عمل العبد يوم القيامة الصلاة». Къиямасеб къоялъ лагъасул гӀамалазул тӀоцебе Аллагь балагьулеб жо как буго. Къиямасеб къоялъ махӀшаралда тӀадеги рахъинарун, цинги нилъер хӀисаб-суал гьабизе бугелъул, гьелда нилъер божиги букӀине ккола, гьеб хӀисаб-суал гьабулаго, тӀоцебе хӀисаб жиндаса байбихьулеб жо как буго. Гьанже исламги куфруги батӀа гьабулеб жоги как буго. Инсан бусурманчийищ вугев, гьав чи капурчийищ вугев абун, гьев ватӀа вахъулеб жоги как буго инсанас балеб. Цинги садакъа кьей, мисалалъе, гьереси-мацӀ гьечӀолъи, гьекъонгутӀи, цинги цоги-цоги лъикӀалги квешалги, цинги лъикӀал гӀамалалха, гьекъонгутӀи, силату-рахӀму цӀуни, гӀагарлъи хурхине гьаби, цинги бусурбабазе кумек гьаби, гьеб жо капурзабацаги гьабизе кӀола гьеб. Бусурманчияс гуреги гьарулел гӀамал руго гьел. Амма как гьеб буго бусурманчи бусурманав вукӀиналъе гӀаламат, тӀоритӀел гьабулеб гӀаламат буго. Гьанже гьединго абулеб буго, как толев, какил кӀвар гьечӀев чиясул, гьев чиясул баракат гьечӀолъи, 70 чиясде бахунила жиндирго агьлу-хъизаналдасан. Гъосда къокълъун хутӀуларила гъоб, гьебго щинав чиясде щолила гьелъул баракат гьечӀолъи. Какил кӀвар гьабуларев как толев чиясул. ХӀатта мадугьалзабаздегицин щолила гьесул баракат гьечӀолъи. ХӀадисалда буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر». Щив чи вугонаниги жиндица как тарав бокьун, бокьун как тарав чи, فقد كفر, гьев чи хӀакълъунго капурлъана. Гьев чи исламалдаса ватӀалъана. Гьанже шаргӀалъул заманги бугонани, цинги хӀукму къотӀулел чагӀиги ругонани, гьединав чиясдасан тӀалаб гьабула гъоз, тӀоцебе тавбуги гьабун, как бецӀе абула гъосда. Цинги инкар гьабунани гъо чияс, чӀвазеги чӀвала гъо. ШаргӀияб заманги бугонани, тӀатара имамги, имамасул хӀукму битлъанхъизабулел чагӀиги ругонани, гьеб гӀадлу гьабула гьесие. Жакъа гьечӀоха нилъер, цинги шаригӀат тӀубан битлъанхъулароха, законалда гъоркь ругел чагӀи ругоха нилъ. Гьанже инкар гьабичӀого, гьагъадин инкарги гьабун, как тарав чи тавбуги гьабичӀого инкаралда чӀвазеги чӀванани, гьагъав чи бусурбабазул хабалалъги вукъуларо. Щай? Щайгурелъул гъов чи ккола кафурго хварав чи, куфруялда хварав чи. Гьанже инкарги гьечӀого, как тӀадаб букӀиналде инкарги гьечӀого тараб как бугонани, чӀвазеги чӀвалила гьев чи, бусурбабазул хабалалъ вукъилила. Щай? Щайгурелъул гъосул инкар гьечӀо. Гьанже цо хӀикаят буго, Бану Исраилазул заманалда лъугьараб буго дов Муса аварагасул заманалдаха, гӀалайгьиссалам. Цо чӀужугӀадан ячӀанила Муса аварагасухъе, гӀалайгьиссалам, гъолъ абулеб буго: «Я Расулаллагьила, я Бичасул аварагилаха, дица цӀакъ кӀудияб мунагь гьабунила. Дица гьелдаса тавбуги гьабунила, жий Аллагьасдеги юссанила, дуца Аллагьасда гьарейила, жиндир гьеб мунагь чуре, дир тавбуги къабул гьабе абун, Аллагьасда дуца щай гьарулари абун, Муса аварагасухъе ячӀун йиго цо чӀужу. Гьанже Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, гъолде абулеб буго: «وما ذنبك؟ Дур мунагь щиб? Щиб мунагьги дуца гьабураб?» Гъолъ абулеб буго: «Я Бичасул аварагилаха, жиндица зина гьабунила, гьеб зинадулъа лъимерги гьабунила, жиндица гьеб лъимерги чӀванила». Гьанже Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, гъолде абулеб буго, нахъе къотӀулей йиго, гъой къватӀие ячахъулей йиго, я къосарай гӀаданилаха, цинги зодосан цӀа речӀун, мун сабаблъун нижедеги балагь щвезе гурин, нахъе яхъайилан абун къватӀи гъунила гъой, аскӀоса нахъе йитӀанила. Гьанже гьай цӀакъ къваридго ракӀ беккун яхъанила гьев Муса аварагас аскӀоса къватӀие, гьебмехалъ Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, рещтӀанила, Аллагьасул рахъалдасан вахӀюги босун Мусахъе. Жабраилас абулеб буго: «Я Мусайилаха, БетӀергьан Аллагьас абулеб бугилаха, щайил дуца гьей тавбу гьабурай гӀадан дуда аскӀоса нахъе ячахъарай? Щай гьей нахъе къотӀарай, я Мусайила?» Абулеб бугила, дуда гьелдасаги квешав чиго дандчӀвачӀищ, гьелдасаги квешаб мунагь гьабурав чиго дуда дандчӀвачӀищ, гьей щай нахъе къотӀарай, тавбуги гьабурай гӀадан? Мусаца абулеб буго: «Я Жабраилилаха, гьелдасаги квешаб мунагь гьабурав чи щуйила вукӀунев?» Цинги Жабраилас абулеб буго: «Гьелдасаги квешав вугила жиндица бокьун как толев чи. Зинаги гьабурав, зинадулъа лъимерги гьабурав, гьеб лъимерги чӀварай. Гьелдасаги мунагьалъул рахъалъ квешав вуго бокьун жиндица как толев чи». Гьанже хӀисаб гьабеха нилъеца, чанха нилъер цинги магӀишат-яшавалде руссун, хӀалтӀи-пишаялде руссун, цинги какалъе кӀарчанлъи кколеб, какалъе кӀарчанлъи букӀунеб, цинги алхӀам аттахӀиятуялда гъорлъ, цинги гъалатӀ батизе рес букӀунеб нилъер. Цинги алхӀам аттахӀиятуялъул проверка гьавулев чи нилъер чанха вукӀунев, имамасухъеги вачӀун, жиндир какалъул проверка гьабе абун имамасда абулев чи чанха вукӀунев. Имамас рачӀа, проверка гьабизе рачӀа абун ахӀулеб бугонаниги, рачӀунел чагӀи чанха рукӀунел, гьелъул ургъел бугев чи чан вугев жакъа. Цинги магӀишаталъул рахъ босанани, нилъ кутакалда гьелъул рахъалъ ургъелги букӀуна, нилъеца тӀалабги гьабула дуниялалъул цо рагӀалде унги. Гьеб жо хӀакъикъаталда нилъер кӀудияб тохлъи буго. Нилъеда бицанаха цинги гьеб как теялъул бугеб мунагь. ХӀакъикъаталда, гьанже хӀисаб гьабеха нилъеца гьеб какалъул мунагьалъул, ункъго мунагь бугила абулеб буго, инсан рухӀ бахъиялда аскӀов чиясул рухӀ бахъи мекъи ккезабулеб. Ункъго мунагь бугила. Ай, рухӀ иманалда бахъичӀонани чиясул, цинги гъо чиясул тӀокӀа гъосие гьаду гьабураб лъикӀлъи цоги жидаб жо щоларо гъосие. Гьеб буго бищун кутакалда чӀахӀиял чагӀиги, хӀатта асхӀабзабигицин, цинги цере рукӀарал чӀахӀи-чӀахӀиял имамзабигицин бищун жиндилъа хӀинкъулеб жо буго, рухӀ бахъиялда аскӀов, цинги рухӀ мекъи иманалдаса чукӀун, иман тӀаса чукӀун, рухӀ мекъи ккеладе, бахъи мекъи ккеладе абураб жо. Бищун цӀакъ нилъги хӀинкъизе кколеб жоха. Гьагъаб рухӀ бахъи мекъи ккезабулеб ункъго мунагь бугила. Гьезда гъорлъги буго гьеб тӀоцебесеб 25-ябго какалъул чияс кӀвар гьабунгутӀи. Бан, бачӀого, ургъел гьечӀолъи. Хадусеб буго цинги гӀаракъи мехтизавулеб жо, гӀакълу чиясул инабулеб жо, гьекъей, хӀалтӀизаби. БухӀулеб батананиги, гьекъолеб батананиги, мехтизарулеб жо, хӀалтӀизаби. Лъабабилеб буго эбел-инсуе гӀакъуба кьей. ГӀакъуба кьейилан абураб жо, эбел-инсухъ лъимал гӀенеккунгутӀи, цинги эбел-эмен разилъулел хӀалалъ хьвадунгутӀи. Ункъабилеб буго рухӀ иманалдаса чиясул бахъизабулеб жо, бусурманчиясе зарал гьаби. Бусурманчиясул ракӀ бакъвазаби. ВукӀа гъов мадугьал, вукӀа гъов гӀагарав чи, вукӀа гъов росулъа чи, диналъул вацасул ракӀ бакъвазаби, гъосие зарал гьаби. Сундалъун гьабунаниги, цебе нахъаса бицун рагӀиялъ гьабунаниги, цинги боцӀиялдалъун гьабунаниги, зулму гьабунаниги, щиб гьабунаниги, гъосул ракӀ бакъвазаби. Гъов къварид гьави. Аллагьас нилъ цӀунайги гьездаса. Цинги нилъеца гьанже бицанаха, аварагасул хӀадисалги рицана, гьеб какалда хурхун рехсей гьабунаха нилъеца. ХӀакъикъаталда, как балей гьечӀони хӀисабаха нилъеца, нилъее Аллагьас жакъа нилъ тун ругел лъикӀ. Нилъее Аллагьас кьун ругещинал нигӀматал, Аллагьас нилъ рижун ругел куц, лагасан камичӀого, гӀакълу-лъайги кьун, цинги гьадин рижунги ругоха. Гьанже нилъедаса тӀалаб гьабулеб жо щибха Аллагьас бугеб? Нилъедаса тӀалаб гьабулеб жо буго, гьеб цинги исламалъул щуябго рукну черхалъ хӀалтӀизаби. Бусурманчи вукӀине кканани чи, гьеб исламалъул рукнаби черхалъ хӀалтӀулел рукӀине ккола. Мисалалъе, инсанасул черх данде гьабун бугоха лъабго жоялдаса. Черхги, рухӀги, гӀакълуги. Цинги инсанасул гӀакълуялъе тарбия кьолеб жо ккола чиясда жаниб бугеб иман. Цинги черхалъе тарбия кьолеб жо ккола, цинги ислам, 25 как, цинги хӀаж, гӀумра, закат, сахӀ, цинги кӀал кквей, гьал жал черхалъ хӀалтӀизари. Гьанже гьабулеб гӀибадат, цинги гъолда рухӀ букӀине кканани, гъолъие тарбия кьолеб жо гъоб ккола ихсан. Гьабулеб жо Аллагь тӀаде балагьун вугев гӀадин гьаби, ихласалда гьаби, чияда бихьизе, рагӀизе гьабичӀого, цинги ихласалда гьаби. Же, кӀалъазе чагӀиги ругелъул, халат гьабиларо. Аллагьас цинги бицаралда гӀамал гьабизе нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Берциназул сихварав, сабру бугел гӀашикъав, гӀакълу бугел хӀайранав, хӀилму бугел урхъарав, агьлуллагьазул султӀан, садатазулги имам, анбияазулги хан, халкъалъул Расулуллагь, къуват бугел хӀинкъарал, хӀал бугел гӀажизлъарав, гӀелму бугел мукӀурал, макру бугел загьирав, залимзаби фаркъарав, факъирзаби рохарав, ханзабазул нур сунев, сиражул мунир бугев, мунагьазул дараби дунялалде щущарав, шафагӀатазул гӀорал гӀаламалъе риччарав, гӀелмугун караматал умматалъе рикьарав, авлияазул рахас нахъаса къотӀуларев, Аллагьас гьобол гьавун гьаваялде воржарав, мигӀражалдеги ахӀун, АхӀмадилан цӀар тарав, хӀалкӀун салат битӀизе, тӀолгоял данделъизин, ТӀагьаясул равхӀани ахӀизин мажлисалде. Алжан гӀатӀилъулев, жужахӀ сун унев, салам дуде нижер, я Расулаллагь. Сират чагьратулев, шайтӀан лъутулев, салам дуде нижер, я ХӀабибаллагь. Хириязул къутӀбу, тӀолгоязул нур, салам дуде нижер, я Каримуллагь. Камилазул асил, русулазул хан, салам дуде нижер, я Набияллагь. ГӀелмуялъул бахӀру, хӀилмудул ралъад, салам дуде нижер, я РахӀматуллагь. ХӀикматазул керен, кашфуялъул ракӀ, салам дуде нижер, я ХӀафияллагь. ХӀасрат бергьаразе шафагӀат щолев, салам дуде нижер, я Сафияллагь. Салат битӀарасе баракат хӀакъав, салам дуде нижер, я Нажияллагь. Дин бокьарал васал силкалда холев, салам дуде нижер, я ГӀалималлагь. ГӀазабалъе хӀакъал тархан гьарулев, салам дуде нижер, я Аминаллагь. Аман гьарун щварав, пашманлъуларев, салам дуде нижер, я Калимуллагь. Кумек хӀажатасе хӀадурлъи цӀакъав, салам дуде нижер, я Сиратуллагь. ТӀолго мунагьазул гьиралги раччун, гьумер неки бугеб калам гьабизе. Кинабго къасават рекӀелъги бессун, ресги кин рекъолеб къутӀбу веццизе. ТӀагьаян ахӀулеб дир хӀухьелалъул бухӀине киб бугеб каранда жаниб, кинниги дир хивал тавбу гьабизе гьунар дуца кьеги, вокьулев Аллагь. Гьанже нилъеца рагӀи кьезе буго нилъерго районалъул имам ГьитӀинав МухӀаммадие. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби. Аллагьас нилъер гьаб данделъи баракат бугеб данделъилъун гьабеги. Нилъеца жиб сабаблъун исламияб лъайи, исламияб бичӀчӀи нилъее цӀикӀкӀун щолеб, пайда босулеб данделъилъун Аллагьас нилъер гьаб данделъи гьабеги. Диналъул вацал, нилъеда лъазе ккола БетӀергьан Аллагьас нилъ щибизе рижун ругели. Нилъ рижунищ руго БетӀергьанас жакъа хӀайванал гӀадин, цинги дуниялалъул чӀаголъиялъул нилъее кьурал къоял лъугӀараб мехалъ хвезе хун нилъер хадуб цебе букӀунеб жоги гьечӀого нилъ лъугӀизе, ялъунани БетӀергьанас нилъ рижунищ ругел, цинги кӀудияблъун бугеб амруялъе гӀоло. Гьеб жо нилъеда лъазе ккола. Нилъ рижарав, нилъер квешел кодосев, нилъ хвезеги гьарулев, чӀагоги гьарулев, нилъее ризкъиги кьолев, цинги нилъ унтизарулев, сах гьарулев БетӀергьан Аллагьас жиндир хириявлъун вугев аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, Жабраил малаик витӀун, нилъеда лъазе гьабулеб буго БетӀергьанас, жиндица дила жинналги гӀадамалги жиндие лагълъиялъе рижарал ругила. Ай, нуж рижарав чи живги вугила, жиндица нуж рижиги жиндие лагълъиялъе гӀоло ругила, жиндие гӀибадат гьабиялъе, жиндие мутӀигӀлъизе рижарал ругила жиндица нуж. Цинги гьеб кинаб гӀибадат нилъеца жиндие гьабизе кколебали БетӀергьан Аллагьас гьевго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул мацӀалда нилъеда малъун буго. Гьеб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъехъе витӀиги БетӀергьанасул букӀана, я малаик витӀичӀо, я лъугьани жин витӀичӀо, я нилъеда вихьуларев нуранияв чи витӀичӀо, нилъехъе Аллагьас витӀана авараг, нилъер гӀадиналъун бугеб рукӀа-рахъинги бугев, нилъ гӀадин кваналев, кьижулев, руччаби рачунев, цинги нилъер гӀадинаб магӀишат-яшавги бугев инсан витӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Щай витӀарав авараг нилъехъе? ГӀадан щай витӀарав, инсан щай витӀарав? Инсанасухъе лъидал авараг витӀулев вугев, инсанас Аллагьасе гьабулелъун бугеб гӀибадат нилъеда аварагас бихьизабизе на практике. Аллагьас абулеб буго, субхӀанагьу ва тагӀала: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». ХӀакълъунго нужее Аллагьасул Расуласулъ берциналъун бугеб мисал, образец буго, «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». Жиндир Аллагьасдеги хьул бугев, къиямасеб къоялда божиги бугев, Аллагьги гӀемераб сордолъун вугев чиясе цинги унго-унгояб мисал, образец бугила аварагасулъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул аяталдалъун, гьединго жиндирго хӀадисаздалъун, жиндирго рукӀа-рахъиналдалъун нилъее дуниялалданиги ахираталданиги пайда букӀунеб жоялъул щибниги жо течӀо нилъеда, гьеб жо гьабейила абун нилъ гьелде гьесизарун, кантӀизарун гурого, гьелъул хиралъи нилъеда бицун гурого, гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щибниги нилъее зарал гьабулелъун бугеб динияб яги дуниявияб жо течӀо, нилъ гьагъаб жоялдаса нахъе чӀван гурого, гьеб жо хӀарамаб бугила абун гурого, гьелъул карагьалъи, мунагь нилъее бицун гурого. Гьанже гьеб жо, дин абулеб жо ккола, нилъ гьев аварагас Аллагьасул рахъалдасан босун нилъее бихьизабуралъун бугеб правила, гьеб къагӀидалда рекъон нилъ нилъеца магӀишат гьабиялда абулеб жо буго, нилъеца нилъер гӀумру гьедин тӀамиялда абулеб жо буго динил абун. Масала, цо чи заключённый вугони туснахъалда, гьасе бихьизабун букӀуна туснахъалъул чагӀаз гъосул режим, вахъунеб заман, вегулеб заман, хӀалтӀизе кколеб заман, жиндирго ихтияралда вукӀунаро гъов, гьабиларелъувани вуххун кьабунги гьав жо гьабизе тӀамула. Гьагъадинаб къагӀидалда БетӀергьанас нилъ ихтияралда тун вуго. ХӀалбихьизе ихтияралда тун вуго хасго МухӀаммадияб уммат. Нилъеца, нужеца гьаб къоялда жаниб бугеб щуго какил гӀужалъ нужеца как бай. Рамазан моцӀалъ нужеца кӀал ккве, закат сахӀ нужеца кӀал биччан къоялъ закат сахӀ бахъе, боцӀи бугел чагӀаз закат сахӀ бахъе, даран-базар бугел чагӀаз закат сахӀ бахъе. Гьединго нужеца бикъуге, нужеца чияр жо хъамуге, нух къотӀун гӀадамазухъа бахъуге, нужеца гьекъоге, чи чӀваге, зина гьабуге, нужеца гьабулелъун бугеб, цинги нужер бихьинал цӀуял данделъулеб мехалъ хасалъун бугеб къагӀидаялда, правилалъун буго нилъее, гьалги шурутӀалги тӀуран, чӀужу ячунеб мехалъ нужеца гьадин яче абун кинабниги жо нилъехъе бахъун цебелъун буго. Гьале гьал правилабазда рекъон нуж хӀалтӀейиланги абулеб буго БетӀергьан нилъеда. Гьанже гьагъалда рекъон нилъ хӀалтӀанани, нилъее рикӀкӀун хӀалкӀоларелъун ругел гӀемерал ажру, кири, алжаналда жанир рукӀине ругелъун нигӀматазул бицун буго. Гьагъал нилъеда рихьизарулелъунги къануналги нилъеда рехун танани, какги бачӀунани, кӀалги кквечӀунани, закат-сахӀги бахъичӀони, чиги чӀванани, бикъани, хъамнани, зина гьабунани, нужее гьабги, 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 гьабги мунагь букӀунилан абун, нилъ гьагъалдаса нахъе чӀванги руго, абадияб жужахӀалда жанир рукӀунилан абун, цинги гьеб хӀинкъиги кьун буго. Гьеле гьеб къагӀидаялда нилъ хьвадиялда, гьаб Аллагьас бихьизабуралъун бугеб нухги цӀунун нилъ хьвадиялда абула дин абун. Гьеб жо буго бусурбабазул исламияб дин. Цо-цо жоялде бакка-бахъи гьабила. Гъов Аллагь БетӀергьанас, цебе заманаялда, коммунистазул заманаялда нилъеда школабаздаги киса-кибего малъулеб букӀанаха, Аллагь гьечӀо. Ленин чӀаго вуго, Аллагь гьечӀо. Цинги Лагълъи гьабизе кколев щивниги чи гьечӀо, нилъ тӀабигӀаталдалъун лъугьарал чагӀи руго, нилъ хвана, лъугӀана иш. ТӀокӀаб нахъа жо букӀунарел, гьагъаб жо букӀана нилъ жаниб бугӀулеб. Гьагъадин цо Аллагь гьечӀила абулелъун вугев чиясулгун, цо Аллагьасул валиясул ккун буго хабар, цинги Аллагь вугев ватани жинда вихьизе гьавейилаха. Абун буго дов чияс дов Аллагьасул валиясда. Дов валияс абун буго, токалъул розеткалда аскӀоги вачун, гьале гьаб алжани ток бугищила абун буго. Бугила абун буго гъос. Дуда ракӀчӀун лъалищин гьаб алжани ток букӀин, лъалила абун буго. Лъалеб батани бихьизабейилаха. Гьеб бихьизабизе кӀолеб жо букӀунарила абун буго. Ток нилъеда гъоба букӀин лъала чирахъ бакараб мехалъ гъолъул асар загьирлъун. БетӀергьан Аллагь вукӀинги нилъеда лъала, Аллагьас бижараб жоялъул пикри гьабиялдалъун. Нилъеца пикри гьабе, гьаб зобал гъоркьа цониги хӀуби чӀвачӀого, цониги цинги жив ккурав чи гьечӀого, зобал Аллагьас ккун ругел куц. Гьаб риги хасалалъул БетӀергьанас гьабун бугеб тадбир, цинги бихьизабураб заманаялда бакъ щун, цинги дуниял хинлъун, дуниял сверун гьаб зоб-ракь Аллагьас бижун бугеб куц. Инсанас, хасго инсан, «وفي أنفسكم أفلا تبصرون», нужерго чурхдузулъ щайилан нужеца пикри гьабулареб, бихьуларищила нужеда нужер чурхдул кин рижун ругели. Мисалалъе, гьаб квер къотӀанани, квер къотӀараб мехалъ нилъеда лъала гьаб квералъул нилъее букӀун бугищинаб пайда, лъаларищха? Цо квер гьечӀонани, гӀемераб жоялъе неудобство букӀуна нилъер. Аллагьас нилъер черхги бижун, черхалда жаниб бидурихьалги рижун, щукӀтӀулги рижун, нервабиги рижун, цинги бихьизе канлъи кьун, канлъиялъе, цинги канлъиялъ нилъее кинабниги жо батӀа бахъизе, гӀадан батӀа бахъизе лъалеб къуват кьун, рагӀизе гӀундул кьун, Аллагьас ниж гӀажаибго рижун руго. Гьелда гъорлъаца цохӀони жо нукъсанлъани, инсан вукӀуна неполноценный. Гьагъаб жо нилъее, мисалалъе, элементарный, гьаб мажгит барав чи вукӀунищ? Вугищ гьаб мажгит барав чи? Руго, нилъер умумуз бан букӀана мажгит, бугищха? Гьале гьаб кагъат гьабурав чи вугищ? Дов заводалда кагъат гьабурав чи вукӀуна. Гьаб микрофон гьабурав чи вукӀуна. Гьаб тӀаде тӀараб тӀагъур, тӀажу, гурде гьабурав чи вукӀуна. Гьав чи жо вукӀуна гӀадин, гьаб зоб-ракьги бижарав, зоб-ракьалъе тадбирги гьабулев гъолъиги вукӀине ккола цо гъо бижарав чи, тадбир гьабулев чи. ГьечӀонани, цо чияс гьабураб жо букӀинчӀани, гъолъул гьадинаб низам букӀинароан букӀараб. Нилъеда бихьулеб буго гьалъул бугеб низамги, тадбирги, цинги инсан вижун, мисалалъе, нилъе инсан дан, инсаналъул лъугьунеб куцги, нужеца пикри гьабе элементарный жоялъул. Цо чияс шаргӀалда рекъон магьари лъечӀого, лъади-росдал бихьинал цӀуял данделъун лъимер гьабунани, гьагъаб лъимер лъуна жиндир тӀабигӀатги гьечӀеб, гӀамалги гьечӀеб, яхӀги гьечӀеб, намусги гьечӀеб, цо батӀияб рижиялъулъ лъуна, насаб гьечӀеб хӀайван гӀадинав чи лъуна гъосул. Гьанже гьагъаб магьари лъолеб мехалъ, Аллагьасул амруялда, аварагасул нухалда, имам ШафигӀил мазгьабалда, гьал мазгьабазул нугӀлъиялда абун гьагъал рагӀабиги арун, вукӀине кколей ясалъул валиги аскӀов вукӀун, кӀиго нугӀги вукӀун, гьагъаб жо абиялдалъун, гьагъал чагӀазул насабги чӀола, тӀабигӀат-гӀамалги лъикӀлъула, гьагъал чагӀиги насабги бугеб, яхӀ-намусги бугеб гӀадамал лъугьуна. Гьанже цоги нужеца пикри гьабе, гьагъаб шаригӀияб магьари лъечӀого бихьинчиясул чӀужугӀаданалъул жинс данделъани, гьабалда гьоркьор гӀемералъун ругел унтаби загьирлъулел руго. Значит, Аллагьас лъуралъун буго, нилъее гьагъаб лъуралъун буго нухалда жаниб цо хӀикматаби руго гьал жаниб. Гьагъаб жо нилъеда Аллагь вукӀин лъаялъе нилъее гӀемерал гӀунги тӀокӀаб хӀужаби руго. Гьанже тӀасан, цинги батӀи-батӀиялъун ругел суал руго дица, дицаго хъван гьари нужеда суал кьолеб гьечӀолъун нужеца. Цо нужее тӀад комментарий гьабизе букӀине суал хъван руго дица, нуж гӀенеккеха. Как баларев чиясе магьари лъезе бегьулищ? Как баларев чи вугонани, какги баларев, кӀалги кколарев, Аллагь аварагасдаги божулев, амма гъоб Аллагь аварагас тӀад лъураб диналъул щиб жо гьабуларев чиясе магьари лъезе вачӀани имамасухъе, лъезе бегьулищ гъос магьари? Бусурбабазул къагӀидалда магьари лъезе кканани, шартӀ буго гьав чи Аллагьги цо гьавулев, шагьадатги битӀулев, цинги какги балев, кӀалги кколев полноценный бусурманчи вукӀине. Гьав чи гъов гьечӀонани, гьав чиясе магьари лъугьунаро, Аллагь аварагасда божуларев чиясе лъун магьари лъугьунаро. Щиб гьабулеб имамас? ВачӀана имамасухъе цо чи магьари лъезе. Гьав чиясда имамас тӀоцебе шагьадат битӀизабула. Цебе жиндицаго абун, хадуб гъосда абизабун, магӀнагун цадахъ, с переводом. Шагьадат битӀизабула. ГӀумруялда жаниб цо нухалъеги магӀнаги лъан, шагьадат битӀизе, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь абизе, Гьеб жо буго исламалъул бищун тӀоцебесеб рукнул ислам. Исламалъул рукну буго. Ай, жиб гьечӀунани ислам бусурманлъи чиясул букӀунареб. Гьеб жо битӀизабула. Гьединго, гьав чиясда малъула дибирас тавбу гьабизе. Астагъфируллагь, нижер тӀолго мунагьаздаса цебе жинцаги абун, жинца гьабуралъун бугеб как тун батани какги бецӀила, кӀал тун батани кӀалги бецӀила, закат гьабун батани гьебги бецӀила, чияр хӀакъал тани гьелги рецӀила, гьел рази гьарила, тӀаса лъугьинарила, жакъа къоялъ нахъе дица паризаяб какги базе, кӀалги кквезе, закатги бахъизе, исламалъул къануназда рекъон, правилабазда рекъон хӀалтӀизе тӀаде босулев вугилан тӀаде босизабула гьав чиясда. Гьагъабго жо гъо ясалдаги гьабизабула. Гьагъаб магьариги гьаниб халат гьарула гъол данде. Гьанже гьагъалдасаги хадуб гьагъаб жо щибизе имамас гьабулеб? Жакъа къоялъ гӀадамал какги баларелги кӀал кколарел чагӀи гӀемерлъараб мехалъ, гьагъаб жого имамасда Аллагьас гьикъараб мехалъ, ле, пуланавлъун вугев МухӀаммад, МухӀаммад ГӀариф, имам, мун Аллагьас лъайги кьун тун вукӀана халкъалъе имамлъун, дуца как баларев чиясе щай магьари лъурали абураб мехалъ, жиндиего хвасарлъизе бакӀ балагьана гьав чияс, имамас. Щай, жиндаго рагӀизабун, шагьадатги битӀизабуна, как-кӀал бецӀизе тӀадеги босизабуна, как-кӀал балила къотӀиги кьезабуна гъосда. Гьанже гьагъалдасан гъос жиндие хвасарлъи бакӀ балагьана, гьагъалдаса нахъе гьагъаб къотӀи бихханани, какги бачӀунани, кӀалги кквечӀунани, закат-сахӀги бахчӀунани мунагьалъе ккола гьав магьарилъул гӀолохъанчи. Гьанже хадуб суал буго, какги кӀалги бецӀичӀого чи хванани щиб гьабизе кколеб? Жакъа гӀемераб унти, гӀемераб бугеб унти буго гьеб, чи гӀумруялъ нилъеда кколеб буго, гӀумруялда жаниб цо чияс какги бачӀого, кӀалги кквечӀого, закат-сахӀги бахъичӀого, исламалъул рихьизарурал жалги тӀурачӀого гъов чи хвараб мехалъ, нилъ рекерун кӀанцӀун журала гьагъав чиясдаса хехлъи гьабун, оцхун, конфет гьечӀинаб бикьун, садакъа кьун, мажгиталъе кьун гӀемераб гьадинаб ажиатаж гьабун нилъеца гъов чивизе, гьагъаб нилъеца кьуралъун бугеб садакъа-хайраталъ гъов хвасар гьавизе гӀадин. Нилъ гьеб бакӀалда мекъи кколел руго, диналъул вацал. Гьеб бакӀалда гьедин нилъеца гьабун гьев чи хвасарлъуларо. Гьев чи хвасарлъизе ккани, дица бицина нужеда гьабизе кколеб жо. Хвасарлъизе кканани, чи хвараб мехалъ, ункъо жо буго паризаяб жо чи хвараб мехалъ бусурбабазда тӀад шаргӀалъ бихьизабураб. ТӀоцеве гьагъав чи чуризе. КӀиабизе гьав чиясда мусру базе, лъабабизе гьав чи хабалъ лъезе вукъизе, ункъабизе, цинги чуризе, мусру базе, жанайзалъ как базе, хабалъ лъезе, ункъабго жо буго. Гьанже щиб гьабизе ккола гьав чияс? ТӀоцеве балагьизе ккола гьагъав чи хвараб мехалъ, гьагъав чиясул бугищ бачӀого тараб паризаяб как? КквечӀеб кӀал, бахъичӀеб закат-сахӀ, хӀалкӀолъиги букӀун, хӀеж гьабичӀого тун бугищ гьав чияс? Гьагъа жалги балагьун, как хутӀун батани, каждый как рикӀкӀун бащдаб сахӀ капараталъе кьезе ккола мискин-пакъирасе. Каждый как рикӀкӀун. КӀал батани, щибаб биччараб къо рикӀкӀун цо-цо муд, бецӀичӀого сверараб лъагӀел рикӀкӀун цо-цо муд тӀаде бачӀуна. Масала, 10 сон бан батани гъос, 15 сон бараб мехалъ Аллагьас нилъеда тӀад шаргӀ парзлъун гьабула. 25 сон бараб мехалъ гъов чи хванани, 15 сон барас нахъе кӀалги кквечӀого. 25 сон бараб мехалъ гъосе тӀоцебесеб 15 сон бараб мехалъ бицаралъун бугеб кӀалалъул 30 муд чин кӀал биччаялъухъ бачӀуна тӀаде. Щибаб муд рикӀкӀун 10-10 муд тӀаде бачӀуна, 300 муд цо-цо кӀалалъеги бачӀуна тӀаде. 300-ялда 30 муд кьезе кколеб гъос, 15 сон бараб мехалъ кӀал биччана гъос, 25 сон бараб мехалъ хвана, цинги гъоб бецӀичӀого хвараб мехалъ 10 соналъ жани гъоб кафараталъеги, гъоб кӀал борчӀиялъухъги 300-ялда 30 муд. Гьанже хадусеб соналъе цо дагьаб-дагьаб бачӀуна, дагьаб бачӀуна, гьадин хӀисаб гьабун имамзабазда аскӀор вилълъун цӀехезе ккола гьав жо. Жиб-жиб как рикӀкӀун бащдаб сахӀ, кӀи-кӀи муд, жиб-жиб кӀал рикӀкӀун борчӀиялъухъ цо муд, нахъ бахъиялъухъ лъагӀел рикӀкӀун цо-цо муд. Гьав жо бахъизе ккола. Гьанже батани гъосул, букӀун батани гъосул гӀи, гӀачи, гьезул закат бахъун бачӀунани, гьеб закат бецӀизе ккола. Гьанже гъов чиясул букӀун батани даран-базар гьабулеб тижарат жо букӀун батани гъосул, гьелдаса закат бахъун батичӀони, гьебги бецӀизе ккола. Гьанже гъосул букӀун батани хӀежалде ине хӀалкӀолъиги букӀун, хӀежги тӀубачӀого гъов чи хун ватани, гьагъав чиясаса, гьагъав чиясул хӀеж кьун мухьун гьагъасул нахъе тараб магӀишаталдаса хӀеж гьабизе чи витӀизе ккола. Гьаб тӀоцебе Аллагьасаса гьоркьоса хӀакъал руго гьагъазал, гьагъазал тӀурана. КӀиабизе, балагьула гъов чиясул бугищ чияе кьезе букӀараб налъи, чиязул бикъараб жо, хъамураб жо, гьагъаб жо Аллагьасда гьоркьоса хӀакъаб рецӀун рахъараб мехалъ гьагъал рецӀизе ккола. Гьанже гьагъал жал рецӀун рахъараб мехалъ гьанже ирга щола нилъер, нилъеца гьабулелъунги суннатал садакъа базде. Гьанже гьагъаб жоги лъачӀого, суннатал садакъабиги гъос гьаризе бегьуларо, гьанже ратани гъосул 15 сон бачӀел балугълъиялде рахинчӀел лъимал ратани гьагъав чиясул нахъе, гьагъал лъималазул магӀишат букӀун гъоб. ХутӀараб жо. Гьагъав чияс васият гьабун батанани, дун хвараб мехалъ дир боцӀиялъул лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа дида хадуб расход гьабейилан васият гьабун батани, бикьула гьагъасулцин Аллагьасда гьоркьоса хӀакъаб рецӀизе гӀарац нахъе босана, мал нахъе босана, кӀал бецӀизе, цинги гӀадамазул хӀакъаб рецӀизе мал нахъе босана, гъоркь хутӀараб жоялъул гьабула лъабго бутӀа, лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа гьагъас жинда хадуб гьабе, садакъа-хайраталда хъвараб бакӀалде буссине гьабула. Гьанже гъол бесдал лъималги нахъе рукӀадго, гьагъаб бесдал лъималазул боцӀи, балугъалде рахинчӀел лъималги рукӀадго, гьаб боцӀиялдаса гьаб жо садакъа-хайрат гьабизе гьабунани нилъ рукӀуна зулмучагӀи. Кинал зулмучагӀи? Бесдалазул боцӀи гъозул изнуги гьечӀо, ГӀалиеги ГӀумариеги кваназе кьолел чагӀи. Кьурав диеги мунагь, босарав жинда кодор кьолел чагӀазеги мунагь, ракъуса холел лъималги. Гьагъадинаб жоялде нилъ кантӀизе ккола. Гьанже гьагъав чиясул аб дица бицанщинаб хӀакъ бецӀизе гӀураб мал батичӀони нахъе, рачӀел какал руго, кквечӀел кӀалал руго, гьабичӀеб хӀеж-гӀумра буго, надру-кафарат буго, закат буго. Гьанже имамасда аскӀов витӀун гъос цӀехола, гьав дир мунагьал чурев инсул яги вацасул гьадигӀанаб соналъул речӀел какал руго, цинги кквечӀел кӀалал руго, бахъичӀеб закат-сахӀ буго, дица щиб гьабизе кколеб? Гъос нилъеде малъулеб мехалъ, нилъер гьагъалъе гӀураб боцӀиги батичӀони бецӀизе, гьев чиясул бугеб боцӀиялъе рес бугегӀан къадар боцӀиялъулги босун, мискин-пакъирги вакӀарун гьагъазда гьоркьоб сверизабула. Круг сверизабун, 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 гьагъал нилъер хутӀаралъун ругел какалги кӀалазулги кьезе кколеб гӀакӀалда рекъараб, кафараталда рекъараб къадалде бахкизегӀан сверизабизе ккола гьаб жо. Гьагъаб жо гьабун гурого, нилъеца рахъун гъос бачӀеб какалъулги, кӀалалъулги, закат-сахӀалъулги, чияе кьезеги хӀакъалъулги, налъабазулги кӀварги гьабичӀого, босун боцӀи садакъа кьунилан гьав чи хвасарлъуларо, диналъул вацал. ЧӀаго ругел замана как-кӀалги гьечӀого, хвараб мехалъ нахъа ругел гӀагарлъиялъ садакъа бикьунилан абун гьав чи алжаналъе унаро, жужахӀалдасаги гъов цӀунуларо, цӀунизе ккани аб дица бицараб нух кквезе ккола. Рузман теялъе ругел гӀузрабищал. Паризаяб рузман бугоха паризаяб рукну исламалъул. Как буго паризаяб. Гьав рузман кидал чияс тезе бегьулеб? Чияс гӀакълу лъаялдаги вукӀун, паризаяб как, ялъуни рузман чияс тезе бегьуларо гӀакълу нахъе бугогӀан заманаялъ. Какалъул бицунеб цин. Мисалалъе, цо чи вугонани, вахъун чӀун гӀакълу лъай бугев чи балугъалде вахараб мехалъ как лъида тӀалъулеб? Балугъав, гӀакъилав, бусурманав чиясда тӀалъула как базе. Гъов чияс как базе ккола, вахъун чӀун как базе кӀолев вугони вахъун чӀун, вахъун чӀун базе кӀолев гьечӀони гӀодов чӀун, гӀодов чӀун базе кӀолев гьечӀонани кваранаб хьибилги гъоркье гьабун, къиблаялдехун керенги буссинабун. Гъодин кӀолев гьечӀонани чехьа тӀадеги вегун, кӀиябго гъоркьа хӀетӀеги къиблаялде бусун, къадани бетӀералда гъоркьа къадани жоги лъун, гьумерги кӀиябго хӀетӀеги къиблаялде бусун. Гьагъад кӀалалъ рукнабиги цӀалун. Гьагъадинги кӀолев гьечӀонани, гьагъав чияс кӀалалъ цӀализе кӀолев гьечӀони ракӀалда рилълъахъинабизе ккола какил алхӀамги, атахӀиятги, къулгьурхъи кинаб жо. КӀалалъ кӀолев гьечӀони ракӀалда рилълъахъинабизе ккола, гьагъадин кӀолев гьечӀони бералъ ишара гьабун гӀаги, гӀакълу нахъе бугогӀан заманаялъ как тезе ихтияр кьоларо чиясе. Цо какалъул. Гьанже рузман как тезе ккани, ругел гӀузраби руго, мисалалъе, унтун вахъине кӀоларев вукӀин. Ялъуни цо рухӀ бахъулев чи вуго, цевесев чи, жинда аскӀоса нилъ нахъе ине рес гьечӀел. Ялъунани цинги гьагъав чи какил гӀущулалде кьижун хутӀана. Мисалалъе, рузманалде иналде кьижарав чи кьижун хутӀана, бакъанил ккеме щварав гуро ворчӀичӀо. Гьале гӀузраби. Гьал гӀузраби рукӀун гуро чияс рузман тезе. ТӀокӀаб батӀияб гӀиллаялдалъун рузман тезе ихтияр гьечӀо чияс. Гьаб жоялде кӀвар кьезе ккола нилъеца. Нилъеца гьагъадиналъун ругел жалазе кӀварги кьечӀого, кӀвар цӀикӀкӀун буссинабулеб буго, нилъееги хварасеги пайда бугилан нилъедаги кколеб, нилъееги хварасеги мунагь гурого жинда букӀунарелъун бугеб садакъа-хайраталде. УстӀар кквеялъул хӀакъалъулъ бицела. Гьанже тӀарикъаталда жаниб нилъеда билълъанхъараб жо буго устӀар кквеялъул жо. Цо-цо гӀадамазда жаниб, цо-цо гӀадамаз абула, билълъанхъараб жо буго, устӀар кквезе бегьуларо. УстӀар кквей тӀарикъатги устӀарги аварагасул заманалъ букӀараб жо гуро. БукӀараб батани гъозул шайхаб букӀинчӀеб. Гьанже аварагасул заманаялъ БукӀанищ тӀарикъат, букӀанищ устар? Авараг устарил абураб жоялъул магӀна бичӀчӀине ккола. Нилъеца гьабулелъун бугеб диналъе нилъеца цевехъан кквей, имам кквей, гьагъав чиясда нахърилълъун дин гьаби. Аварагасул заманаялда асхӀабзабаз лъида нахърилълъун дин гьабулеб букӀараб? Аварагасда нахърилълъун гурищ гьабулеб букӀараб? Как базе кканиги, кӀал кквезе кканиги, даже кверал гьадинлъиялда гӀунтӀун кинабниги нилъеца какилъ гьабулебщинаб жо, гьеб жо буго аварагас гьабулеб бихьун, гьаз бихьараб къайдалъ гьабулеб букӀана асхӀабзабаз. Ибну ГӀумар, ГӀумар асхӀабасул вас, цо бакӀалдаса асхӀабзабазда вихьун цо гьадин гьетӀун уна. Вагь! Постоянно заметить гьавулев вукӀун вуго гъозда, гьадин цо бакӀалдаса гьетӀун унев вихьулев вукӀун вуго. Цо бакӀалда свераб мехалъ гьадин унев вукӀун вуго гьав Ибну ГӀумар. Цо къоялъ рачӀун асхӀабзабаз гьикъун: «Ле, ГӀумар асхӀабасул ГӀабдуллагьила, дуца гьеб жо щайдила гьабула бугеб?» Жинда дила авараг гьаб бакӀалда свераб мехалъ гьадин унев вихьун вукӀана цо нухалъ. Гьагъадин, лагаялъул рагъариялда гӀунтӀун, кверал лъолеб къайдалда гӀунтӀун, кинабниги жо аварагги вокьун, аварагасулъги паналъун, аварагас гьабулеб бихьараб къайдалъ гьабулаан гъоз. Аварагас гьанже гьаб тӀарикъаталъул вирдал, аварагас малъарал жал ругищ гьагъал, гьечӀищ? Гъов авараг ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, аварагасда аскӀовги лъун цо къоялъ гьарун буго: «Я Бичасул аварагила, дуца жинда малъейила бищун дун Аллагьасде щвезеги гьавулев, бищун диеги бегьаяб, цинги бищун Аллагьасде дун гӀагар гьавулелъун бугеб жо малъейила жинда». ВачӀун Жабраил малаик рещтӀунев вугеб мехалъ, «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» аятги рещтӀун, «ФагӀлам аннагьу ла илагьа иллаллагь вастагъфир ли занбик». Дуда лъайдила, авараг, ла илагьа иллаллагь, Аллагь гурого хӀакъав магӀбуд гьечӀелъи, вастагъфир ли занбика, дуца мунагьал чуризе тӀалаб гьабейилан абураб аятги босун вачӀунев вуго Жабраил малаик. Гьанже гьаб аятги цӀалун хадусала, накабазда накабиги цвезарун, мугӀалимасда цеве, цинги мутагӀалимасда цеве мугӀалим чӀолев гӀадин, аварагасда цеве гӀодоги чӀун, бералги къамщун аварагасда малъулеб буго, цинги ла илагьа иллаллагь абизе лъаларев чи авараг вукӀун гуревха, аварагасда малъулеб буго Жабраил малаикас, ла илагьа иллаллагь абун цӀазе цӀан, жинцаго абулеб буго лъабго нухалъ, гьанже дуца абейила жиндаги рагӀунин абун гъовги тӀамулеб буго абизе. Гьанже гьаб жо малъун бахъараб мехалъ дуца гьал рагӀаби малъе дила авараг ГӀали асхӀабасда. Щай малъилан абулеб бугеб? ГӀали асхӀабас дидал аварагасдаса тӀалаб гьабураб жинда бищун дун Аллагьасда щвезеги гӀагараб, дие гьабизеги бигьаяб, цинги бищун Аллагьасда аскӀов дие даражаги борхулеб бищун хирияб гӀамал малъилавун. Гьанже Жабраил малаикас гъо ГӀали асхӀабасда малъилан абураб мехалъ ахӀизе ахӀун ГӀали асхӀабги цеве чӀезавун, накабаз накаби цвезавун, цинги мун жиндихъ гӀенеккейилан гӀенеккизеги гьавун, ла илагьа иллаллагь абун лъабго нухалъ аварагас абулеб буго, довги гӀенеккизавун, гьанже абизе довги тӀамулеб буго. Гьагъаб жо рагӀулеб буго асхӀабзабазда. Гьадин малъанил аварагас ГӀали асхӀабасдайилан. РачӀунел руго къокъаби ккун асхӀабзаби аварагасухъе, гьеб ГӀали асхӀабасда малъараб жо жодаги малъейилан. Гьеб къокъабазда аварагасги малъулеб буго гьеб. Гьеле гьеб жо, мискъала зарра гӀанасеб жо, цо хӀарпниги, гьаб нилъехъе щвараб гьаб тӀарикъат, гьаб жо буго, щивав аварагасдаса байбихьун нилъеде щвезегӀан щивав устар, жиндир устарас малъаралдаса жиндица цо хӀарпалъниги гьаб жо хисизе гьабичӀилан абун гьедизеги гьедун, бацӀцӀадго нилъехъе щвараб жо. Гьеб жо буго гьеб тӀарикъат. Гьеб тӀарикъат гъозда кӀоло букӀинчӀ, ГӀали асхӀабасда кӀоло букӀинчӀищ, дов аварагас малъун гурого ла илагьа иллаллагь абун жинцаго рокъоги абун чӀезе. Гъоздаса цебе абичӀеб жойищ гъосул гъоб букӀараб? Ялъуни Жабраил малаикас накабазда накаби цвезарун, цинги малъичӀого аварагасда лъаларогойищ букӀараб ла илагьа иллаллагь абизе? Гьеб жо буго Жабраил малаикас аварагасдаги малъараб, аварагас ГӀали асхӀабасдаги малъараб, гьелдаса бахъараб цебесеб жакъа нилъехъе щвараблъунги бацӀцӀадаб тӀарикъат. Масжидалде лъугьараб мехалъ щиб жойила гьабизе кколеб? Бусурбабазул, жакъа дида гьанжани щвараб мехалъ заметить гьабураб жо буго гьаб, мажгиталде щвараб мехалъ щиб жо гьабизе кколеб абураб жо, гьаб суал хъвалеб гьелда гьеб ккана. Мажгиталде жаниб щвараб мехалъ, суннатаб буго тӀоцебе жаниб лъугьунеб мехалъ аварагасде салат битӀизе, «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала али саййидина МухӀаммадин ва саллим» абизе. Гьанже жаниб щвараб мехалъ гӀодов чӀелалде кӀиго ракагӀаталъул тахӀият базе. Дица ният гьабуна, суннатаб кӀиго ракагӀаталъул тахӀият базе, къиблаялдеги вуссун тӀобитӀун Аллагьасе гӀоло Аллагьу акбар мухьизе мухьун кӀиго ракагӀат как бала. Гьелъул бакӀалда чӀола бецӀизе как бугев чияс, дица ният гьабуна, бецӀун ункъго ракагӀаталъул фаризаяб къаде как базе абун бецӀун как бана, яги рогьалил как бана, ялъуни зухӀаялъул как бана гьанив жанив вачӀун. Гьеб мехалъ гьеб как бай, тахӀият бай. ТахӀияталъул бакӀалда чӀолаха бецӀун какги, фаризаяб какги, бокьараб как. Ай, тӀалаб буго нилъеца шаргӀалъул мажгиталде жанив щвараб мехалъ, кӀалъалалде, гьединго гӀодов чӀелалде как бай. Гьанже как бан лъугӀараб мехалъ, гьеб мехалъ кьела жанир рачарал чагӀазе «Ассаламу гӀалайкум» абун салам. Гьеб буго мажгиталде лъугӀараб мехалъ гьабизе цинги суннатаб жо. Хадусебги, Рамазан моцӀалъул кӀал хутӀанани гьеб кин дира бецӀилеб? Цо чи вуго Рамазаналъул кӀал хутӀана, мисалалъе, дир. Дица щиб гьабизе кколеб? Дица, мисалалъе, хадусеб Рамазан моцӀ бачӀиналде, дида тӀадаб букӀуна гьаб кӀал бецӀизе. Ният гьабула, дица ният гьабуна, Рамазан моцӀалъул кӀал бецӀун кквезе Аллагьасе гӀоло абун. Гьанже хадусеб Рамазан моцӀ бачӀиналде бецӀизе ккола гъоб. Хадусеб Рамазан моцӀ бачӀиналде бецӀичӀо, гъобги бецӀичӀого Рамазан моцӀ бачӀана, гӀузруги гьечӀого букӀун. Мисалалъе, гьаб Рамазаналъа долде щвезегӀан унтун вукӀинчӀого, унтун вукӀи гӀадина гӀузру гьечӀого, гӀузруги гьечӀого, гъобги бецӀичӀого Рамазан моцӀ бачӀани, хадусеб Рамазан моцӀ бачӀиналде гъос гъоб бецӀизе ккола, бецӀараб мехалъ цо муд. ЛъагӀелалъ гъоб кӀал нахъ бецӀичӀо теялъухъ цо муд тӀаде бачӀуна. Гьанже 10 сон банани дица бецӀизе ресги букӀун, кӀалги бецӀичӀого. КӀалги бецӀизе ккола, 10 соналъе 10 муд ролъулги бахъизе ккола. Муд ролъулеб жо кколаха, нилъер мазгьабалда 600 грамм чӀаго ролъалъул, хенечӀеб ролъалъул. 10 соналъе бугони 6 кило ккезехъан муха, гурищха? Цо гьаб заманалдани гъоб капараталъе бахъулеб мехалъ цо кӀудияб жо кколаро гъоб. Щайилан жакъа къоялъ ролъ учуз буго, гъоб аварагасул заманалда гъоб ролъ букӀана цӀакъ багьаяб жо. Мисалалъе, нилъер гьанир гъургел чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀазда лъалеб батила, хирал чагӀазда дов цебе заманалда, цинги кӀалбичан къоялъ, къоялде хӀалица доваса гьаниса бакӀарун щвараб жоги кьун, цӀура-чед гьабизе букӀине ролъ толеб букӀун буго умумуца, кӀалбичан къоялде цо сахӀан жо босулеб букӀун буго гъоз. Гъоз заман цӀакъ багьа бугеб жо букӀана гъоб ролъха. Жакъа къоялъ нилъер багьа, кӀудияб багьаги гьечӀо, гӀемераб жоги кколаро. Нужеца как, цинги гьагъаб хварав чиясасаги чӀагоязги, гьагъаб какалги рецӀун, кӀалалги рецӀун, гьаб кафарат бахъиялда тӀадчӀей гьабе. Кафарат бахъичӀого гӀоларо. Гъоб жо буго, нилъеца гьабуралъун бугеб нарушениялъухъ, нилъеца гъоб восстановить гьабизе бихьиз Аллагьас нилъеда тӀад лъураб жо. Гьанже кӀиабизеги дие бокьун буго тавбу, тавбуялъул бицине. Тавбу абулеб жо щиб жо кколеб? Аллагьас гӀемералъун бугеб аяталги рещтӀун, гӀемералъун ругел аварагас хӀадисалги рицун жинде нилъ гьесизарураб жо буго тавбу. Тавбу щиб жо кколеб? Тавбу абулеб жо ккола нилъеца цо Аллагьас тӀадкъаралъун бугеб фаризаяб гӀамал гьабичӀого танани, ялъуни Аллагьас нилъее хӀарам гьабуралъун бугеб цо мунагь гьабунани, гьагъаб жоялдаса нилъеда тӀадаб буго шаргӀалъ тӀалаб гьабула тӀоцебе гьагъаб жоялдаса нилъер ракӀ бухӀизе. КӀиабизе астагъфируллагь, астагъфируллагь абизе, астагъфируллагь магӀна щиб кколеб? Дица Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабула гьаб дихъа ккаралъун бугеб мунагьалдаса. Как тей батаниги, кӀал тей батаниги, чи чӀвай батаниги, жа гьекъей батаниги, чи, цинги зина гьабей батаниги гьаб жоялдаса. Гьанже гӀадамазда хурхараб бугони гъоб хӀакъ. Мисалалъе, Аллагьас дида абун буго гьаб жо бикъугилан, гьасул жо бикъана дица. Астагъфируллагьги абун ракӀги бухӀун гӀоларо, гьасул бикъараб жоги нахъе кьезе ккола. Ялъуни абизе ккола, диналъул вац МухӀаммад, дица дур пуланалъун бугеб чахъу бикъун букӀана, дуца дие гьелъул хӀалаллъиниги кье. БатичӀони рес батани, ма босун, ма гьалъухъ дуе рецӀел данде. Мун дида тӀасаги лъугьа. ГӀадамасда хурхараб хӀакъ бугонани, Аллагьасдаса хурхараб, Аллагьасда хурхараб хӀакъ бугонани, ракӀ бухӀанилаги абун, ракӀги бухӀизе ккола, тӀаса лъугьайила, астагъфируллагь абун Аллагьасда тӀаса лъугьине гьаризе ккола. ГӀадамазда хурхараб бугонани, гъов чиги рази гьавизе ккола, гӀадамги хадуб Аллагьасдаги гьаризе ккола. Аллагьас хӀарам гьарураб жо лъила бугеб гӀадамазул хӀакъ жо гьабизе. Гьанже гьаб тавбуялъул хӀакъалъулъ гӀемералъун ругел аяталги хӀадисалги руго, цо кӀиго жо рехсон телин. Гъоб тавбу гьабиялъул хӀакъалъулъ Аллагьас абулеб буго: «Ва тубу илаллагьи жамигӀан, айюгьал муслимун». Нуж киназго Аллагьасде руссун тавбу гьабейила, ле, гьал бусурбаби. Цоги Аллагьас абулеб буго: «Инналлагьа юхӀиббут таввабина ва юхӀиббул мутатӀагьгьирин». Аллагьасе бокьулила тавбу гьабун, ракӀ бухӀун, Аллагьасда тӀаса лъугьайилан гьарулел чагӀиги рокьулила Аллагьасе, жодоего мунагьаца рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулел чагӀиги рокьулила Аллагьасе. Гьанже аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ат-таибу миназ-занби каман ла занба лагьу». Мунагьалдаса тавбу гьабун, ракӀ бухӀун, Аллагьасда ракӀ-ракӀалъ тӀаса лъугьайила гьарулев чи, гьев чи Аллагьас мунагьал чурулев, гьесул мунагьго гьабичӀев чиясда релълъун мунагьал чурун вацӀцӀад гьавулев БетӀергьанас гьев. Цоги аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гъоб тавбу гьабиялъул хӀакъалъулъ цо кигӀан къиса буго варасон. КигӀан кӀудияб бугониги Аллагьас чурулареб мунагь букӀунарила лагъасул, Аллагьас тун батӀияб жоялъе лагълъи, ширк гьаби хутӀизегӀан. Аллагьги тун цоги жоялъе лагълъи гьаби гуреб хутӀарабщинаб мунагь Аллагьас чурулила. Цинги гьелъул хӀакъалъулъ къиса хъвалеб буго, нилъер цере рукӀарал чагӀазулъила, Бану Исраилазул вукӀанила цо чи, 99 чиги жинца чӀварав, киданиги лъикӀаб гӀамалги жинца гьабичӀев чи. Гьанже гьев чиясул цо къоялъ ракӀги бухӀун, гьев чияс цӀеханила, гьаб нилъер ракьалда вугев гӀалимчи щивила абунха, цере рукӀарал заманаялъул гӀалимзабазул. Цо пуланалъ вугев рагьиб, нилъеца гӀалимчи абулев гӀадин, гъол заманаялъ вукӀарав цӀаларав чиясда рагьиб абулеб букӀун буго. Гьав рагьибасухъе тӀовитӀанила гъов чи, гьале гьав чи вугил абун. Гъосда аскӀове вилълъун цӀеханила гъос. Жив вугилаха, киданиги лъикӀаб гӀамалги гьабичӀев, 99 чиги чӀварав чи вугила жив, жиндир гьанже ракӀ бухӀун бугила, гьанже ракӀ бухӀун Аллагьасде вуссун тавбу гьабунани, Аллагьас жиндир тавбу къабул гьабулищила. Гъос абула, вайла, кисайила гьавуларила дур тавбу, дуца кӀудияб мунагь гьабун бугила, 99 чи чӀван вугила дуца. Цинги лъикӀаб гӀамалги гьабун гьечӀила дуца киданиги, дур тавбу къабул гьабуларила, мун жужахӀалъе унила мун. Угетани жужахӀалъе уневтани майила халавун чӀван нусабила гӀезавула гӀалимчиги чӀвалев вас тӀаде. Гьанже цӀехолев вуго гьас, ракьалъул агьлуялда тӀадго бищун гӀелму бугев чи щивилев вугев, лъай бугев чи щивилев вугев. Гьасда бицунев вуго, пуланав ракьалда вугила, пуланавлъун вугев рагьиб, гьесухъе айила мун. Унев вуго, вилълъун вуго гьасухъе. Гьас бицунев вуго гъосда, жив вукӀанилаха 99 чиги чӀварав чи, киданиги лъикӀаб гӀамалги гьабичӀев чи жив анила пуланав гӀалимчиясухъе. Гьесда жиндир тавбу букӀунищила цӀеханила жинца, цинги гьесда тавбу букӀунищила цӀехараб мехалъ, гьес дуе тавбу букӀунарин, мун жужахӀалъе унила абураб мехалъ, нус абизе гьевги чӀванила жинца, 100 чи чӀванила, щибниги лъикӀаб гьабураб гӀамалги жиндир гьечӀила, жиндир ракӀги бухӀун бугила гьеб жоялдаса, гьабурабщинаб жоялдаса, жиндир тавбу букӀунищила, Аллагь тӀаса лъугьунищила жиндаса. Гъос абулеб буго, дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб, тавбуялдаги гьоркьоб парда гьабулев чи вукӀунарила щивниги, дур унго-унгояб къагӀидаялъ ракӀги бухӀун батанани, унго-унгояб къагӀидаялъ мун Аллагьасдаги вуссун ватани, Аллагьас дур тавбу къабул гьабулила, гьеб мун жиндилъ жит гьавулеб гьеб ракь бугила дуе баракат гьечӀеб ракь. Дудаса къотӀе лъикӀаб гӀамал квешаб гурони, лъикӀаб гӀамал загьирлъулареб ракь бугила гьеб, мун айила гьеб ракьги тун пуланаб ракьалда ругила Аллагьасе гӀибадаталъе эхетарал уммат, гьезда гьоркьов чӀезе айила мун, гьезул баракат бахинила дуде. Вахъун вуго къватӀиве, тавбуги гьабун, ракӀги бухӀун гьав чи, доб лъикӀал Аллагьасе гӀибадаталъе эхетарал чагӀазда аскӀове. Унаго, нухда унаго гьев чиясде ГӀизраил малаик щун рухӀ бахъун холев вуго гьев чи. Гьанже нилъ хвараб мехалъ, Аллагьас вакил гьавурила нилъер рухӀ бахъи битӀун ккарал чагӀи ругони, нилъер рухӀал гӀилиюналде эхеде росизе, рахӀматалъул малаикзабиги, рухӀ бахъи мекъи ккарал чагӀи ругони, сижиналде гӀодобе нилъер рухӀ босизе, гӀазабалъул малаикзабиги вакил гьарун рукӀунила БетӀергьанас. Гьанже гьагъасул рухӀ босизе щванила гӀазабалъул малаикзабиги, рахӀматалъул малаикзабиги. Гьанже гьазул дагӀба кканила гьагъал малаикзабазул. ГӀазабалъул малаикзабаз абунила, киданиги лъикӀаб гӀамалги жинца гьабичӀев, 100 чиги чӀварав чи вугила гьев, гьесул рухӀ жодоца босизе кколила. РахӀматалъул малаикзабаз абунила, гьеб нужеца бицунеб квешаб мунагьаздаса, гьел чагӀи чӀваялдасаги, квешлъабаздасаги тавбуги гьабун, ракӀги бухӀун, лъикӀаб агьлуялда аскӀове лъикӀлъи гьабиялда нияталда, лъикӀлъи гьабизе къасдалда унев вукӀарав чи вугин гьев, цинги гьесул рухӀ жодоца босизе кколила абун рахӀматалъул малаикзаби чӀанила. Гьанже дагӀба-рагӀи ккараб мехалъ гьаз хӀукму гьабунила жодода гьоркьов тӀаде тӀоцеве вачӀарав чи хӀукму къотӀизе тезе. Гьанже Аллагьас витӀанила цо херав чиясул сураталда цо малаик витӀанила гьал рахӀматалъул, гӀазабалъул малаикзабаз тӀаде. Гьав чи гьанже вачӀараб мехалъ гъозда цӀеханила, гьалейила гьав чи, гьав чи нилъеца хӀакимлъун чӀезавизе вугилги абун, жодорго бугеб дагӀба-рагӀи бицанила рахӀматалъулги гӀазабалъулги малаикзабаз гьав чиясда. Гьанже гьав чияс абунила, нужеца дила гьав чиясул рухӀ босараб гьаб бакӀалдаса, гьав жиндилъ гӀумру гьавулев вукӀарав гъов, ас мунагьал гьарулев букӀараб ракьалде бугеб манзилги борцейила, гьаб ракьал, гьаб рухӀ босараб бакӀалдаса гьав жинде унев вугев дол лъикӀал чагӀи ругеб бакӀалде бугеб манзилги борцейила, лъикӀал чагӀи ругеб рахъалдехун гӀагарда ватани, рахӀматалъул малаикзабаз босейила рухӀ, квешав гьав жиндилъ вукӀараб ракьалдехун гӀагарав ватани, гӀазабалъул малаикзабаз борцейила рухӀ. Босейила гьасул рухӀ. Борцанила, цо дагьалъго дов лъикӀал чагӀи ругеб рахъалдехун гӀагарда гьав чи ватанила, рахӀматалъул малаикзабаз рухӀ босанила гьав чиясул. Гьеб буго аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже дица бицараб жоялдаса нужеда бичӀчӀугеха, нужеца кӀванагӀан гӀадамалги чӀвай, хадуб тавбуги гьабила абураб жо. Гьеб магӀна гуро гьелъул. Гьаб жо буго хӀакъикъаталда ккана цо чиясухъа мунагь. Какги хутӀана, кӀалги хутӀана, мехтелги гьекъана, зинаги гьабуна, мунагь ккана чиясул. Гьанже къулун буго чиясе ракӀ бухӀана гъосул. РакӀ бухӀараб мехалъ Аллагьасда тӀаса лъугьалаги гьаранани, нилъеца рорчӀарал какаги рецӀизе лъугьанани, кӀалги рецӀизе лъугьанани, чияр хӀакъ батани гъовги бецӀи тӀаса лъугьали гьаранани, Аллагьас нилъее тавбуялъе нуцӀа къан гьечӀила абулеб ккола гъолъул магӀна. Нилъеда Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Нужеца гьабураб квешаб гӀамалалда хадуб лъикӀаб гӀамал, хадуб цуйзабун лъикӀаб гӀамал гьабе, гьеб лъикӀаб гӀамалалъ нужер квешаб гӀамал чурулила абун. Гьагъаб лъикӀаб гӀамал нилъеца гьабунани, хадубцун цинги тавбу, лъикӀаб гӀамал ккола тавбу. Гьаб тавбуялда тӀачӀи гьабунани нилъер гьаб мунагьал Аллагьас чурулила абун къотӀи гьабулеб буго нилъее, аварагги нилъехъе витӀун. Гьагъаб тавбуги гьабун, рачӀа, диналъул вацал, нилъеца жакъа нилъер хутӀун ратани какалги рецӀизе, кӀалал хутӀун ратани кӀалалги рецӀизе, закагӀат сахӀ батани гьебги бецӀизе, чияр хӀакъ ратани гьелги рецӀизе, рази гьаризе, цинги гьедин тавбуги гьабун какал рецӀизе чи лъугьанани, какал рецӀун рахъиналде Аллагьасул къадар щун, рухӀ босун гьесулги анани, унго-унго къала ракӀги бухӀун какал рецӀула вукӀаго рецӀун лъугӀиналде, гьев чиясул гьел хутӀарал какал рецӀараллъун хъвалила абулеб буго гӀалимзабаз. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее тавбу гьабизе. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее нилъер дин лъазе, динал лъарал диналда рекъон гӀамал гьабизе. Нужер батани суал, суал кьезе бегьила. Халатлъун ккана. Суал буго. Гьа. Доб бикъараб батаниги, бахъараб батаниги, доб бецӀизе гьанже бокьараб мехалъ доб лъалев гьечӀони досул боцӀул бетӀергьан. Гьа, чияр жо бугонани бикъун нилъеца. Гьаниб мисалалъе, цебе заманаялъ бикъун букӀине бегьула гъособ. МугӀрул шобазда батараб ятла жо хъвезе бегьула чияс, ос бачун хъвезе бегьула, хазаинги лъалей гьечӀо, щиб абизе кколеб? Гьанже гьагъадинаб бакӀалда нилъеда бихьизабун буго цо гьагъаб нилъеца хъаз бикъараб жо гьечӀищ, нилъеда бикъараб жо лъалеб буго, хазаинги лъалей гьечӀо, гьагъаб жо кьезе ккола нилъеца цо мискинчиясе, ялъуни мажгиталъе, ялъуни цо гӀаммаб пользованиялъ бакӀ унарищ, лъикӀаб рахъалде буссинабизе ккола, Аллагьасда цеве щвараб къоялъ дов хазаин вачӀинарищ хадуб хасаб доб тӀалаб гьабизе. Гьебмехалъ досухъе бецӀизе нахъа кьезе букӀине цӀунизе кьолеб, банкалда цӀунизе кьолеб гӀарац гӀадин, цӀунизе кьолеб жоялъул нияталда. Аллагьасда цеве щвараб мехалъ, нахъ буссинабизе букӀине цӀунизе кьолеб кьеялъул нияталда, мажгиталде, мадрасаялде, нухалъе, кьоялъе, лъадае, гьадав чиясдаса ниятги гьабун, дов чиясдаса байтулмалалъе абун ниятги гьабун. Дов чиясда цӀарги лъалеб гьечӀонани гьедин гьабизе ккола. Дов чиясда цӀарги лъалеб гьечӀонани. Мисалалъе, гьанже дуда лъалев вугони, мисалалъе, пуланав ГӀасав росулъаса ГӀалихъа, ГӀалил оц бикъун букӀана дуца. Дов чиги хвана. Гьанже щиб абизе кколеб дуца? Гьадав чиясул доб хӀакъ бецӀизе бокьун бугони оц, дов чиясул ирсилал нахъе ругел чагӀиги цӀехун дозухъе кьезе ккола доб. Ялъуни дол дозаса хӀалал тӀалаб гьабизе ккола. Дов хвараб мехалъ, гъосул бетӀергьанлъи уна гъосул ирсилазухъе. Бугищ цоги суал? Цоги суал буго. Гьанже хӀеж борхиялъул буго, гьечӀищха? Например, хӀеж борхизе рес гьечӀого, цинги щиб гьабичӀого ана цевеса чи, гьечӀищха? Мисал буго, гьанже гъоб, цинги гъоб, гъозул буголъиялдасан цинги щиб гьабизе кколеб гъоб. Гъос щиб гьабизе кколеб, васият гьабун гьечӀонаниги, гъоб бецӀизе кколебищ? Васият гьабун бугонаниги бецӀизе кколаро, гъо чи чӀаго вугеб мехалъ гъосда хӀеж гьабизе хӀалкӀолъи букӀун батичӀонани. Мисалалъе, хӀеж гьабизе хӀалкӀолъи илан жакъа кколаха, черхалъул сахлъи, сахлъиги доб хӀежалде нахъе ил расход гьабизе гӀураб малгиха. Гьаб мал букӀун батичӀони гъосул. Цинги сахлъи букӀун батичӀо, мисал, сахлъи гьечӀонаниги хӀеж гьабейилан абуна нилъеда. Гъоб, дир гьечӀо, мисалалъе, сахлъи, дицаго хӀеж гьабизе сахлъи гьечӀо, амма дир буго хӀежалде расход гьабизе гӀур гӀарац. Кьун мухьун цо хӀеж гьаб, цо нухалъ парз борхарав чи витӀизе, вакил гьавун витӀизе тӀадаб букӀун дида. Гьанже гъосул букӀун батичӀони гьагъаб мал, хӀалкӀолъи букӀун батичӀо, черхалъулги букӀинчӀо сахлъи, я черхалъул сахлъи букӀананиги букӀинчӀо гъосул дуе расход гьабизе гӀур гӀарац гурищ? Гьебмехалъ гъо чи хунилан абун гъоса хӀеж борхизе тӀадаб бецӀизе кколаро гъосул. Дирги буго. Гьав коммунистазул заманалда хӀежалде риччалел руго жагьазул ругонисха. БугинчӀоха. Гьанже селоккунго гъо заманаялда хвана дир эмен. Мисалалъе, гьанже дирго малалдасан, дирго гӀарцудасан дица гъо инсе хӀеж борхизе лъугьун, чиги витӀун, гъосие гъо гӀарацги кьун, инсе хӀеж борхана. Щолищ гъо дир инсе? Щвезеги щола, 10 нухалъ хварал эбел-инсуе гьабураб хӀеж, нилъецаго гьабураб къабулаб хӀажалдасаги 10 нухалъ, 10 къабулаб хӀажалъул кири букӀуна. Щола, амма дуда тӀадаб букӀунаро гъоб битӀизе, тӀадаб букӀунаро дуда битӀизе, амма дуе суннатаб буго битӀизе, щвезеги щола. 10 къабулаб хӀежалъул кири буго хварав эбел-инсудаса гьабураб хӀежалъул. Гьабунани лъикӀаб буго, амма тӀадаб букӀунаро. ГӀумарил суал уточнить гьабула гъоб. Черхол сахлъи гьечӀогоха. ГӀарас букӀун. Гьедин абизе бокьун букӀун батула гъосие гъоб. Гуро, дица абулеб жо, например, гьодинги тана, гьагъадинги тана, ну, рес васигаталдаги васигат хъван батичӀо. Цо пуланай гӀаданалъ, пенсия буго кигӀан бокьани нахъелъун. Хвел тӀубазинав. Жиндирго чорхол сахлъиги гьечӀого, хӀежалдеги инчӀого. Гъолъул букӀана хӀежалде ине гӀураб гӀарацги нахъелъун, гурищ? Васигаталдаги бихьизабун. Васияталда бихьизабичӀонаниги, элъи долъиеха ав дибир тун вукӀунев гьанив. Гьединаб жо цӀехезе ккола чи хвараб мехалъ, нилъер гӀадаталда рекъон жо гьавичӀого, тӀоцебе цӀехезе ккола нилъер хварав чиясул бугеб ситуация имамасда бицине ккола. Васиятги босана имамасда аскӀове, гьав чиясул васиятги цӀалана, гьав чиясул хӀеж гьабун бугищ гьас? ГьечӀо. ХӀежги гьабун гьечӀо гьас, 300 000 гъурущ вукъизе нахъеги тун буго гьав чияс. ХӀежищ гьабизе кколеб дица гьасаса, ялъунани садакъайищ кьезе кколеб? Ялъунани гьас пулана-пуланалъун бугеб, байтулмалалъе бихьизабун буго, чед бикьизе бихьизабун буго, пахъухъ бикьизе бихьизабун буго, гьабищ гьабилеб? ЦӀехана гьасда. Гьаб мехалъ гьас бицунаха, гьев чиясул хӀалкӀолъи букӀун буго хӀеж гьабизе, гьес васият гьабунаниги гьабичӀонаниги, гьесдаса гьеб хӀеж гьабизе ккола. Гьабизе кколеб бицуна гьасуда. Элъи долъи тарал чагӀи рукӀуна гъол дибирзаби. Гъозаса пайда босизе ккола нилъеца, гъол вагӀза гьабулеб дуа, хӀинчӀ гӀадин ахӀтӀере течӀого дуа рузман къоялъ. Гъосда гъодинал суалал цӀехезе ккола гъосда. Бугищ цоги суал? Цинца кьутила, примеруха, абураб мехалъ старшее поколение хасго букӀунеб жо буго, гьекъелиги бегьуларо, гьанже дуда хъвиги бегьуларо, гьанже хинжал кардал къалиясха. Гьанже, короче говоря, гъовгицин биччалеб гьечӀо цо-цо хъизамасха. Мекъа-мекъа лъикӀа-лъикӀал гурел рагӀаби абун. Гьеб гӀадамаз щиб абулеб? Мисалалъе, гъоб, шаригӀаталда, мисалалъе, нилъеда бусурманчи, дида кколаха, дир пикри буго, бусурманчиясда жа гьекъезе хӀарамаб бугила абуларев бусурманчи вукӀун ватиларо. Аллагь аварагасда божулев чияс гьеб жо абизе рес гьечӀо. Гьединго, цинги гъоб, мисалалъе, чӀужугӀаданалъул гьумерги кӀиябго квер хутӀан хутӀарал бахчизе бихьизабун гьечӀха шаргӀалъ, чияр бихьинчиясда бихьизе бегьуларо. Гьелдеги инкар кколев бусурманчи вукӀине ватиларо. Нилъ ругьунлъун руго гъоб аб ислам гьечӀеб заманаялъ, гьекъел мехтелалдаги ругьун гьаруна хӀукуматалъ нилъ. РетӀа-къайги нилъер, гьадаб телевизоралъги жоялъги нилъер, нилъеда бихьизабун нилъ ругьун гьаруна, а ретӀа-къай гьечӀого рукӀине. Как бачӀо телалде ругьун гьаруна, гьагъаб жоялде ругьунлъун араб мехалъ, гъоб цо гьадин ляпнуть гьабун ун гурого, гьанже батӀаго гъоб жоялде инкар букӀиналъулаб жо гъоб букӀинаро. Амма гъозо шаригӀаталда жаниб бегьулареб, хӀарамаблъун бугеб жо, мисалалъе, мехтел гьекъезе хӀарамаб бугилан абураб мехалъ, хӀалалаб буго абураб магӀнаялда. Ялъуни чӀужугӀаданалъул черх бачхъизе тӀадаб буго абураб мехалъ, гьечӀо, хӀалалаб буго абураб магӀнаялда абулеб батани гъособ жоха, игӀтикъадгун. Гьеб жо куфру букӀинаха, гьелдаса Аллагьас цӀунаги нилъ. Амма цо гӀадат вилълъун араб мехалъ, ругьунлъараб жоялдалъун бугеб жо, хехго чагӀи куфралда ккезаризе бегьиларо нилъеца. Аллагь цӀунаги гьелдаса. Амма нилъеда лъазе кколаха, нилъеца мунагь гьаби цо жо буго. Мунагь гьабиялъул преступление гьитӀинаб буго, ва мунагь мунагьлъун бихьичӀеб жоялъул преступление кӀудияб буго. Мисалалъе, дица жа гьекъолеб буго, мехтел гьекъолеб буго. Мехтел гьекъолеб буго дица, дида лъалеб буго гъо жо хӀарамаб букӀинги, дирго нафсалъул кӀарчанлъиялъ дихъа гъо жо кколеб букӀун, ракӀалда гьаб жо къанги буго дида. Гурищха? Гьев чи батӀияв чи вуго. Гьанже дица мехтел гьекъолеб буго, хӀарамалъунги бихьулеб гьечӀо, бегьулелъун бихьулеб буго дида гъоб. Уже дун куфралда ун, Аллагь цӀунаги гьелдаса. Цоги абулеб жо буго, нижер умумуз гьедин гьабулеб букӀана, доруб арзама, дозамалъ рукӀарал гӀалимзаби гӀабдалзабищ доруб. Гъол нилъеда нилъер умумул рихьун гьечӀо. Нилъеда нилъер умумул рихьун гьечӀо. Нилъеда рихьун вуго коммунистаз гъорлъ вукӀаращинав, дол коммунистаз вукӀаращинав, сахащинав чи, гӀалимчи, устар вачун ккун, туснахъ гьавун лъугӀизаруна гъол нилъеда гъорлъаца. Гьанже гьабуна гъоз нилъеда тӀад жодорго идеологиялъулаб, дин гьечӀолъиялъулаб хӀалтӀиги тӀад гьабун, гьал чагӀи куцана, гьал чагӀи рихьана нилъеда. Нилъер эменазда рихьарал чагӀи руго гьел, хӀукуматалъ куцарал чагӀи. Нилъер дол цере рукӀарал, диналъ куцарал умумул нилъер рихьун гьечӀо. Гье, умумул лъида абулел лъазе кколаха. Умумул, исламиял умумул лъазе бокьани, дов аварагасде, гӀалайгьиссалам. Аварагасдеда нилъер дин бачӀараб. Дов ункъавго халифаясде, дол асхӀабзабазде, дозухъ балагьизе ккола. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бищун лъикӀаб поколение жиндир поколение буго. Хайрул къуруни къарни. Дун жанив вугеб къарну, заман буго бищун лъикӀаб. Хадур хадусел лъикӀар руго, хаду хадусел лъикӀар руго, хаду хадусел лъикӀар руго. Нилъ заман банагӀан, ислам авараг вахъаралса чан сон ун буго, диналъул вацал? Аварагас гьижра гьабуралса ун буго 1438 сон. Заман банагӀан нилъ диналса рикӀкӀалъун, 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 рикӀкӀалъун ун ругелъидал, нилъеца исламиял умумул цере рукӀарал цӀехезе ккол дол. Аварагги асхӀабзабиги. Дозул нух ккурал жакъаги Аллагьас нилъее, алхӀамдулиллагь, кьун руго, гьалги цӀехезе ккола. РацӀцӀадал умумул. Жакъа пикри гьабе, диналъул вацал, нилъее сверухъ ругелщинал хӀукуматазул, дора ругел дол Сириялда ругел, Сирия, ГӀиракъ, добазул чагӀазул пикри гьабе. Гьадаб бакӀалда жаниб бугеб хӀапучӀабуралъ пикри гьабе. Нилъ Аллагьас тун ругел куцалъулги пикри гьабе. Нилъее мадугьалихъ ццурал чачаназда тӀад щиб букӀараб? БукӀинчӀищ гьадаб бакӀалда хӀапучӀабур рагъ? Нилъ сунца цӀунун ругелиги пикри гьабе. Нилъ цӀунун руго, диналъул вацал, нилъеда гъорлъ ругел, бацӀцӀадаб къагӀидаялда, дов аварагасда бачӀараб куцалда дин ккурал нилъер устарзабазул баракаталдалъун. Ракьалда рукӀунилан абулеб буго Аллагьас къудусияб хӀадисалда цо чагӀи, дие бокьараб мехалъ, ракьалъул агьлуялде балагь биччазе, дида жал ракӀалде щолеб, жодое гӀоро дица жодоса балагь, ракьалъул агьлуялдаса балагьги борхунел. Гьел чагӀи гъорлъ рукӀиналъ цӀунун руго, диналъул вацал, нилъ жакъа. Гьелъие нилъеца шукру гьабизе ккола. Нилъеца умумузул нилъеда батараб гӀадат гьабизе кколи. Умумузул батараб исламияб гӀадат гьабизе ккола нилъеца. Масала, щиб гьабизе кколеб? Умумуз нилъеда батана къой щвего как балеб, кӀал кколеб, чи хвараб мехалъ хабатӀе хьвадулел, гъозде къулгьу-алхӀам гьабулеб, цинги гьагъал чагӀазаса зикри бачунеб, цинги чи хвараб мехалъ, цинги гьагъал чагӀазаса искъатӀ гьабулеб, гьагъадинал жал рукӀунаха, умумуз батараб гӀадат абун, мисал, нилъер бачун-бачун чи хвараб мехалъ гӀурусазул умумул гӀадат, чи хвараб мехалъ жаги гьекъон гъол чагӀи чурулел. Гьеб жо гӀадат букӀунищ? Мисалалъе, нилъеда цере рукӀарал гьаб ислам нилъер гьоркьоса лъугӀараб заманаялъ, цо-цо росабалъ, дида нужер гьанир лъаларо, цо-цо росабалъ гӀадат лъун букӀана дов хабатӀа хоб бухъизе арал чагӀазе, дозде чӀагӀадуе щвезабулеб, гьекъезе жо щвезабулеб. Гьеб жо гӀадатищ букӀине, гьеб гӀадат гьабизе бегьилищха? Гьеб жо гӀадат гуро, гьеб жо. Гьанже абулебха. Цинги гъоб обязательный жо гурила хабатӀа цӀалин абулеб буго. Лъабго къоялъ цинги гӀадам чи хвараб мехалда гьеб цӀализе кколареб жо бугила гьеб абуна. Гьеб жо битӀарабищ абулеб? Кколареб жо абураб жо батӀи-батӀияб букӀуна хас. Паризаяб жо гурила гъоб, суннатаб жо бугила, суннатаб жо буго гьеб. Суннатаб жо буго. Суннатаб жоги аварагас нилъеца гьабизе лъикӀаб жо гьечӀха. Суннатаб жо ккола аварагасги гьабураб, аварагас нилъеда гьабилиги гьесизарурал, аварагас нилъеда жиндир хиралъиги бицараб. Ялъуни аварагас цо пуланалъунги асхӀабас гьабулеб бихьараб мехалъ, гъоб гьабулеб букӀин лъараб мехалъ авараг тӀад рекъон чӀараб жо, гьеб жоги суннат ккола. Гьеб аварагасул нух ккурал чагӀи аварагас тӀад рахъуна, аварагас шафагӀат гьезие щола. Бугищ цоги суал? Гьеб хварав чиясдасан Къуръан цӀалиялъул кинаб гъоб жо бугеб гъоб? ЧӀван къотӀун кӀиясго къотӀиги гьабунищ мухьдахъ? Дида цо бакӀалда газеталда цӀалун букӀана, мухьдахъ Къуръан цӀализе бегьуларин абун. Гьаб бакӀалда кьолеб буго гӀарас. Буго нилъер практикада гӀарасги кьун, дида лъаларо гъоз къотӀи къай гьабулищ. Кутакалда лъикӀаб суал буго. Къуръан цӀалун нилъее Аллагьасул калам буго, жиндир багьа гьечӀеб жо. Гьеб цӀалиялъухъ цинги ажру, дандбитӀун ажру кири чӀезабун, гьеб жо бегьуларо. Мисалалъе, кири нилъеца кьола хварав чиясе, нилъее щваралда релълъараб кири. Нилъее Аллагьасул каламалъухъ мухь багьаги чӀезабун, мухь босун цӀалулеб бугони, нилъее гъорлъул кири щоларо цӀалулев чиясе. Хоб хабатӀа кьолеб Къуръан, Къуръан цӀалулев чиясе кьолеб мухь, гьав чияс Аллагьас гӀоло Къуръан цӀалана, дуца гъосие сагӀат хӀисабалда мухь кьуна. Гьедин гьабун гурого, къотӀи-къайги гьабун, гъосие мухь кьезе гьеб жо шаргӀалда лъугьунеб жо гуро, бегьулеб жо гуро гьеб. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, гьитӀинаб заманаялда гъос хъвалеб буго жинда, цинги жиндица дила цо-цо чагӀазул хабадаги ун, мухьдахъ Къуръан цӀалула букӀанила хабада. Жинда бихьанила макьилъ, жиндица Къуръан мерхьуни. Жиндица Къуръан мерхьуни, гӀодогӀан гьабулеб. Аллагьас калам цӀа тӀадегӀан жо гьечӀищха? ГӀодогӀан гьабулеб, гьелдаса нахъе жинца гъоб тӀокӀаб цӀаличӀилав. Гъоб цӀаларав чиясе кьолеб батани, гъов чиясе, хабатӀа вукӀарав чиясе, кье гьадинго сагӀат хӀисаб, гъос дуе гьабун буго, лъикӀлъи гьабун буго, лъабго къоя дур хварав чиясул инсул хабатӀаги чӀун Къуръанги цӀалун дуе лъикӀлъи гьабун буго, гурищха? Гъос дур инсуе цӀалараб кири щвезе ккани, гъосие жиндиего щун букӀине ккола гъоб кири. Гъос кьола кири, дие щваралда релълъараб кири пуланавлъунги мунагьал чурав ГӀалие, ГӀумарие. Щвезабе БетӀергьан Аллагь абун. Гьанже гъос дуе лъикӀлъи гьабун буго мехалъ, тем более Къуръан цӀалулеб бакӀалде Аллагьасул рахӀматалги рещтӀуна. Дур инсул хабада Къуръанги цӀалун дуда аскӀов гӀаданлъи гъос гьабун мехалъ, дуцаги гъосе гӀаданлъи гьабеха, садакъа гьабе гъосе. ДандбикӀун Къуръан цӀаларалъухъе кьоге гъоб. Лъугьанищ? Гьела. СихӀирлъиялъухъ мунагь бугищ? СихӀирлъиялъухъ я. СихӀирлъи хӀалихьатаб бугони букӀунаха. ГӀадамал гуккулеб бугонани, гӀадамазе хиянат гьабулеб бугонани, гьелъул букӀуна мунагь. Цинги сихӀирлъила абун сунда абулеб? СихӀирлъи букӀине бегьула, мисалалъе, сихӀираб къагӀидалда цо политикаги гьабун, цо чи лъикӀлъи гьабизе тӀамулеб букӀуна сихӀирлъи. Гьеб жоялъул кири букӀинаха. СихӀирлъи букӀуна хӀалихьатаб гӀадамал гуккулеб, гӀадамазул жо бикъулеб, хъамулеб. Гьелъул мунагь букӀина. СихӀирлъила абураб жоялъе, сихӀирлъиялъухъ мунагь букӀуна, гьелъуни кири букӀунилан абизе кин гьабилеб? СихӀру ищ дуца абулеб жо? А, бичӀчӀана. Дуда бичӀчӀани суал-жаваб. Суал гьайищ. Гьанира нилъер рохъабазул хабар ккана гьаниб, ва когда хадуб цебе суннат баялъул. Гьанже гьаб рохъабазда бекъейищ бичӀчӀи буго, бичӀчӀи муш бугеб. Кардаса хадуб нилъер тӀадиб боголъ балеб, карда цебеги нахъеги суннат балеб бугоха нилъер бихьизабураб кӀиго ракагӀаталъул. Гьанже гъоб как бетӀизе бугеб чагӀазул гъоб суннатал разе кколайилан абун, гъоб рарани лъикӀаб букӀунарищ гъоб рачӀ ва лъегӀласа? Гьебги лъикӀаб суал буго, СагӀид Афандиясул гъоба МажмугӀатул фаваидилаб тӀохьода буго, бецӀизе как бугев чияс сунната как базе бегьулищ абураб суал буго цӀалиго васа. Гьанже ва хъвараб жоялъул хӀасил дица бицина. Сунната какал рукӀуна кӀиго батӀияб даражаялъул. Цо руго паризаяб какалда жиндие гӀужги бихьизабураб, бакӀги бихьизабураб, сунната какал руго, паризаяб какалда цере, мисал, къаде какалда цебе кӀиго ракагӀат, хадуб кӀиго ракагӀат, рогьалил какалда цебе кӀиго ракагӀат, бакъан какалда цебе кӀиго ракагӀат, маркӀачӀул какалда хадуб. Гьел суннатал какал, гьел разе ккола. Гьел разе ккола. Цоги рукӀуна суннатал какал, жакъа мисалалъе, ГӀалица чӀумал тирулел руго, ла илагьа иллаллагь абулев вуго. Гьоб абулев вуго гӀадин, ялъуни Къуръан цӀалулев вуго. Гьов цӀалулев вукӀуна гӀадин, гъов вукӀине бегьула къоялъ заман-заманасан суннат гӀадат хӀисаб жиндиего кири букӀине суннатал какал ралев. Гьагъал суннатал какал рагейила бецӀизе как бугев чияс. БецӀун какал райила. Амма гьал какида цере хадур ругел ратибатал, гъо руго, паризаяб какалда гъорлъ ккараб жагъаллъи бацӀцӀунеб жо руго гъол. Гьагъал разе ккола. Гьанже гъоб какида цебе хадуб балеб ратибатги бецӀизе как базе бугев чияс базе бегьулареб нахъ гьанкъазабун, хутӀарабщинаб заманаялъ телевизоралъухъ балагьунги вукӀун, кеп-хӀоркьалдаги вукӀун, гьаб какида цебе хадуб балеб ратибатги нахъе рехун гъорлъ бакӀалда бецӀун как бай нилъер битӀун гьечӀо. БецӀун как базе бокьанани, нилъее шаригӀаталда рекъон бецӀун как базе ккани, чиясда абула, дуца дурго хъизан-рукъ тӀубазе букӀине паризаяб гьабулеб гӀамал, паризаяб, мисалалъе, кваназеги ретӀизеги, необходимый жо гьабулеб заман хутӀизегӀан хутӀарабщинаб заман гӀузру гьечӀого рорчӀарал какал ратани дуца гьел рецӀцӀиялда руссинарейилан абула. Гъоб жо гьабулеб бугищ нилъеца? Гъоб гьабулеб гьечӀого нилъеца. Лъугьана гури, гурищ? А. Рогьалил гӀужда как бана, например. А. ГӀужда как бан, гъолда хадур рогьалил как речӀчӀизе бегьулищ? БецӀун балеб как дуца базе бегьула бокьараб заманаялъ. БецӀун балеб какалъе я гӀуж, я заман гьечӀо. Дуца рогьалил какалда хадуб бокьани къади какал рецӀе, бокьани рогьалил какал рецӀе. Цинги бокьани маркӀачӀул как бецӀе батӀалъи гьечӀо. Бакъаналда хадубги. Гьанже гьеб суалдаса дица бичӀчӀи кьезе хъуму дуца суал сундаса кьурали бицина хъуму дица. Рогьалил как бан хадусала, хочо къадар бакъ эхеде бахинегӀан, жиндие сабаб гьечӀеб как базе карагьатаб буго. Гьаб дица нужеда бицарани, дицинищха, цинги гӀибадат хӀисабалда ралел какал. Гьеб заманаялъги, къади какил гӀуж щвараб мехалъ, цо 15 къо тагьан заман букӀуна къади какалда цебе, завал къади как ахӀизе заман щвезегӀан, къади как ахӀизе 15 къо тагьараса завалде щвезегӀанги. Бакъани как бан хадусал бакъ тӀерхьинегӀанги, гьаб лъабго гӀуж буго, жиндилъ жиндие сабаб гьечӀеб как базе карагьатал гӀужал. Гьагъал гӀужазулъ суннатал сабаб гьечӀеб какал руго разе карагьатаб, амма бецӀун как базе бегьула гъоба. Ялъуни мун гъоб замана, гьагъаб заманаялъ мажгиталде щванани, тахӀият базе бегьула дуца. Сабаб бугеб как буго гъов. Ялъуни гьагъаб замана дуца каки чуранани, каки чурел как базе бегьула. Амма специально гьагъаб заманаялъ КарагьатӀ гьабураб заманаялъ тахӀият базе илан мажгиталде вилълъун тахӀият бай. Специально гъо заманаялъ каки чурун как базе лъугьин, гьеб бегьулароха. Сабаб бугеб как базе бегьула суннатабги, бецӀун балеб какни бецӀун базе бегьулареб заманго букӀунаро. Цо суал буго. Примерно гьанже дун духъе вачӀун, гъосухъа дица хъвалеб буго сабаб. Дида лъалечӀо гъважан щиб. Дица базе кколищ, кколарищ? Сабабищ? Ва хъвазе кколищ, кколарищ леша гьекъоларус. Хъвалеб буго щиб гӀадамал, гӀемерис хъвалеб буго. Сабабал руго, сабабал жаниб букӀуна, мисалалъе, Къуръаналъул аятал рукӀуна, балагьазе цӀуниялъе ругел, цинги ва аварагасул деритӀулел салаватал рукӀуна, гъоб БотӀарас балеб, ботӀарас толеб жо буго. Хъвазе кколищ, я базе кколищ абураб суалалъ жаваб дица я ккола, я кколаро абула. Бегьулахъ базе. Жиндир гьаб сабаб лъица балеб? Гьаб сабабалда жаниб бугеб аяталъул баракаталъун жив балагьаздаса цӀунулел абураб рекӀел чӀей бугев чияс балеб жо буго сабаб. Дур батани, мисал, сомнение, мулала ГӀали ГӀумарица дуе цо щиб лъаб жо хъваматила гьаниб жанила. Щиб дугьалъун теха. Баге, базе обязательно гурелъул гъоб. ИгӀтикъад бугев чияс балеб жо буго сабаб. Сабабалда жаниб, Къуръаналъул аятги хъван, гьеб жаниб бухъун, гъовги тӀад бан, ХӀажатханалде ине бегьулищ? ХӀажатханалде хьвадизе бегьулищ? Гъоб сабабалъе гӀоло гъоб тӀохьода хъван букӀуна, имам ШафигӀиясул фикъгьиялъ тӀохьода хъван букӀуна, гьитӀинаб мазгьабалда ругел тӀохьода. Гьав чияс хъвалев чи вукӀунарищ? Гьав чияс сабабалъе гӀоло хъвараб бугонани, гъоб тӀад гъолда тӀад бугонани, жани лъелъ рехараб мехалъ, жани лъим баккулареб куцалда тӀад жемараб жоги бугони бахчун. Гьеб жо бегьула. Гьанже сабабалъе гӀоло хъвараб гьечӀо гъоб. Гьадинго бугеб, мисалалъе, цо гьадинаб буклетал рукӀуна аятал хъварал, Аллагьулалила хъвараб, алхӀам хъвараб, къулгьу хъвараб, гьагъазаги росун ине бегьулароха. Сабабалъе гӀоло хъвараб тӀад чехолги бугеб жо босун ине бегьула. О, сабабалъул основной жо буго, гьаб сабаб кодов вугев чиясул игӀтикъад, рекӀел чӀей. РекӀел чӀей гьечӀев чияс хӀалбихьизе гьаб сабабалъ дун жиндузаса цӀунулищали балагьизе вукӀинилан босун цо сабаб кодов ккунани, гьев чи жундузаса цӀунуларо. Аллагьу ла илагьа буго сурат Аятул Курси, жинца жундузаса цӀунулеб аят. Гьаб аят цӀаланани, чи жундузаса цӀунула. Гьаб аяталъ жив жундузаса цӀунулищали хӀалбихьизейилан цӀалани, гьев цӀунуларо, игӀтикъадалда варжу букӀуна гьев. Аллагьас нужее тавфикъ гьабеги, шаригӀаталъ нух кквезе, гьелда гӀамал гьабизе, нилъецаго гьабун течӀого, нилъер лъимал руччабиги куцизе. Баркалла нужееги, гьеб, рачӀизе рачӀун, нижее гьединаб гьеб лъимал хъизамал жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунейилан абун Аллагьас нилъее аят буго, хитӀаб буго, лъимал хъизамги гьеб диналда рекъон куцизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. الفاتحة. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.